taliaina o mea uma, o mea lelei faapea mea tiga. E leai se e mama no tafanau i le agasala, a o lou agaga ia toe sao atu i luga. O le olaga e lelei, a le fili fo'i mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava e lea. Ia e o le finau e te inu fo'i oe i lou afu, e pei o le loi e galue ma faaputu. O le olaga lena o le tagata saili manuia, a e le mafaia ua na o lou loto tiga. O le olaga e lelei, a le fili fo'i mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava i le ea. O le olaga e lelei, a le fili fo'i mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava i le ea. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 105.3 A mo Samoa. Ia manuia lau faafofoga ma lau faasausauga. Ua na o le Radio Samoa 15.93 A mo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. Le Alii e, lo matou Atua, ia e faaola mai ia te i matou, ma e faapotopoto ia i matou ai nuu ese, ina ia vivii i lou suafa paia, ia mitamita foi e viiga ia te oe. Ua matua le usu ma le loto fiafia lenei lava taeao fou lo matou Atua e ui i le malulu o le tau, ae le mafai ona tuua ai lo loto e fiafia e osi le taulaga o le viiga ma le taulaga o le faafetai ia te oe lenei taeao fou. Ua matou sapi au faamanuiaga lo matou Atua, Ua matou faapena ona sula ai lou alofa lenei taeao, auā e leai lava se tasi matou te maua i le ola ua na o oe lava. Ua matou ulufale i ou lotoa ma le loto fiafia, pese ou viiga alagaina lou manumalo, ma matou faapea atu e lelei oe lo matou Atua, o le Atua e paia, o le Atua e mamalu, o le Atua mamana, o le Atua e ifo uma i ai o mea na e faia, o le Atua e soifua mai le vavau e oo lava i le faavavau, o le Atua oe laei le viiga o le mamalu, o le Atua oe pulupulu le matagofie. Tama, faafetai tele i lau meaalofa o le ola fou ua matou maua i lenei taeao. Faafetai o lou alofa, lele ua tuta ai manu faiga malologa sa tofafa ou tagata. Taumate foi le ete pe matou te aulia lenei taeao, a o lou alofa ua e faaopoopo ai lenei aso fou lo latou soifua ma le matou nei ola. Ua matou aulia ai foi lenei aso tofi, ua lua i ai aso Iulai o le matou folauga o lenei tausaga. Ia, o le matou malaga o lenei aso lo matou tama, o matou tuuina atu i ou aao. Faamolemole, se i e tautai i le matou folauga ua fai nei. Aua le faiva o le afeagai ma le atunuu, lenei aso fou ua e aumai. Matou tatalo mo le atunuu pele i Samoa, faamanuia le atunuu lo matou Atua, o matou i ai foi i Niu Sila nei, ia ma le taitai o le matou Malo, le Afioga i le Palemia, Laauli le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi Smith. Matou tatalo, faafoisia lona soifua laulelei le tino, a o i ai foi nisi o siaki i totonu o Niu Sila nei. Sau se taimi toe taliu le uto, le atunuu pele aua ona tiute, taitaiina o le Malo, ia faapena ona foi le viiga ia te oe. Nai o matou tagata uma i Samoa, faapena so o se vaega o le lalolagi o lo o alaala ma papaaao ai, ia i ai le manuia o oe lo matou Atua, o le Atua e faavae i ai Samoa. Faamanuia foi lenei atunuu Niu Sila o lo o matou nonofo ma maua ai, o lena foi tatalo mo lenei lalolagi atoa. Alofagia nai a matou fanau tama faamolemole, aoaoga o lenei aso, le paolo o ou aao, leoleo ma malutia ai nai a matou fanau o saili le poto e ala i aoaoga. I ai le manuia o oe lo matou Atua i faiva o lo o feagai ma alii ma tamaitai faiaoga, le aoaoina nai a matou fanau. Le mafai lava ona galo matou tatalo, tuu mai le mulipapaga ma le tapuaiga nai a matou matua tuaa sinasina o Samoa i malu maota ma laoa o lenei aso ma so o se nofoaga o tausia ai latou. Nei vaitaimi o le malulu, matou valaau le mafanafana o lou alofa, taitoaluaina ai latou ma faafoisia ai pea lo latou soifua laulelei i le tino, silisili lava i le agaga. Mea uma lava na matou faia i lenei aso fou e aumai lo matou Atua o le tagata ma lana e fai, ia faia lava ina ia foi atu le viiga ia te oe, ae tumau ai pea lo matou faatauvaa. Tama, faamolemole, se i e faamanuia le tautua a le Radio Samoa lenei aso atoa ua matou ole, matou valaau i nei mea uma lava, e ala i le suafa manumalo Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Olona. mai o Somae e finafinau o le viiga o le Atua, lagina lau faipese a le Kolisi Faafaiaoga i Samoa, le tautua mo Radio Samoa ina ua tatonu ia le itula e 6. In this update, fears workers will fall through the cracks because of new workplace safety laws. Act's health and safety reforms have passed Parliament, but implementation has been pushed back to April rather than the originally planned November. The bill will put a stronger focus on critical risks which cause death, serious injuries and illness. New Zealand Institute of Safety Management spokesperson Mike Cosman worries less severe injuries won't be prevented. The things that cause the greatest amount of harm, the greatest cost to ACC, back injuries, mental harm, the rolled ankles, the cuts and bruises. Kim Dotcom has lost his latest appeal to avoid extradition to the United States, where he's facing criminal charges relating to the defunct file sharing website Mega Upload that he founded. German born Dotcom, who has New Zealand residency, has been fighting extradition to the United States since 2012, following an FBI ordered raid on his Auckland mansion. Dotcom has one final route to appeal the ruling through the country's top court, the Supreme Court. Retailers say bringing New Zealand's toy safety standards into line with other countries makes a lot of sense. The government wants to match our rules to Australia's, allowing products that comply with US or EU standards to be sold here without needing retesting. It's estimated this will save a net $6.8 million over 10 years. Growing numbers of Kiwis are returning from Queensland or want to. Official Australian statistics show a 5.7% rise in New Zealand citizens leaving Queensland for New Zealand or other countries last year. Business reporter Michael Sergel has been investigating. The numbers moving to Queensland are trending downwards after rising sharply after COVID. The Gold Coast's Narrung Neighbourhood Centre says it's seen a noticeable increase in Kiwis wanting help to move back home. Some are being referred to Australian government-funded repatriation services. That's news. In sport, Harry Kane has given England a lifeline late in their World Cup football round of 32 match against DR Congo in Atlanta. The Three Lions were stunned in the 7th minute when Brion Sepenya put the African nation 1-0 up. But Kane stepped up in the 75th minute to equalise. It's now 1-1 late in the match. Today, 3 of Wimbledon, top seeds Jannik Sinner and Aryna Sabalenka have breezed through to the third round with straight sets victories. American Coco Gauff has needed 3 sets to get past Argentine Solana Sierra, while 8 seed Daniil Medvedev has won through in 4 sets. Speculation: Scott Dixon's 25-year IndyCar tenure with Chip Ganassi Racing may soon be over to join rival team Arrow McLean. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i laugagana 7 aso le vaiaso. Momo nei taeao na faatalofa ma faafeiloai faatulima foi le ava tele ma le faaaloalo Samoa le atunuu pele le paia ma le mamalu o lau faafofogaaga. Malo lava le soifua manuia, faamalo foi le atunuu ia le folau. O te faatalofa ia te oe le suafa manumalo o lo tatou Faaola Iesu Keriso, le ua tatou maua ai lenei aso, o le aso ua faia le Atua. Tatou te olioli ma tatou fiafia i ai, paramatia faatasi le agalelei silisili ese o lo tatou Tupu silisili le lagi, lona alofa o momoli mai foi lo outou soifua ma le matou malosi ua tatou fesilafai ai manuia lenei taeao. E foi lava le viiga ia te ia. Alofa mai lo tatou Matai. Tautai le tatou folauga lenei aso ma tatou folau le lao lona alofa o tatou i ai lenei foi aso tofi. Ua lua i ai aso Iulai o le tatou folauga o le 2026. Uso mai lau faafofoga o le polokalame Malu o le Taeao Radio Samoa le Afioga Galumalemana Natasha Vaaelua. Fesoasoani mai inisinia o le tatou Facebook ma le YouTube o Radio Samoa, Sarah Tasi Patea ma le Afioga Peseta LJ Losio ma le tou Order nei Tavaimeni. Tautuaina oe se pai o le itula e 10 le taeao nei. Malo le usu, malo le soifua manuia, lau Afioga Galumalemana. Ia, lagi maina foi lau susuga le aoao Tavai Viia le Alii ua tatou aulia mai foi faatefiti lenei foi vaiaso mo taua 5 aso faigaluega. Ia, ae viia le Atua. E ui lava faiga malulu lenei taeao, oka oka. Ia, faafetai lava ia Iesu lelei, o lea lava o lo o maua lou soifua laulelei. Kua maʻingi ali o le taeao lia. Fia mau malakaka le kiu ke soli. Kua ki al pusa ai sa lua ali. Ia, lelei, o le tulaga masani, malulu ma fafana timu pēlā, e tumau lava le alofa o le Atua ia i tatou. Lima o tele Tulai 6, uso mai lau mai mo lau faafofoga o le luitau mo le aso. Luitau mo le aso. Faasoa i le tagata mativa. Giving to the poor. Galuega Mataupu e 2 o le fuaiupu e 45. Ua faatau atu foi o latou fanua ma oloa, ma ua tufatufa le tau o ia mea i tagata uma, ua faatatau i le mativa o le tagata. Faasoa i le tagata mativa, giving to the poor. E laualuga i aoaoga a Iesu ia ola foai le tagata faatuatua, aemaise i le tagata vaivai, le tagata mativa ma le tagata fiaola. O se aoaoga taua tele foi lea i Ekalesia. Ia ola foai mo tagata o lo o fia moomia le fesoasoani, le tagata mativa, le fafine ua oti i lana tane, ma le tagata vaivai. E faapena le agaga sa i le uluai Ekalesia. Ua faatupulaia le faitau aofa'i o tagata ua lolofi mai i totonu o le uluai Ekalesia. Ua faatau o latou fanua, faatau nisi o a latou meatotino, o tupe na maua ai, ua foai i le au aposetolo po o le Ekalesia, ma ua faasoasoa e le Ekalesia e tusa ma le tulaga mativa o le tagata. O le mafuaaga lena na vave ai ona tupu ma ola le uluai Ekalesia, ona o le aao mafola o le toatele o tagata faatuatua, o tupe na maua ai, sa faasoa mo le tagata mativa, mo le tagata vaivai, ma le tagata fiaola. Samoa e, e toatele nai tagata fiaola, nai tagata matitiva, nai tagata le tagolima o lo o i o tatou autafa. O lo o moomia lau faasoa. O nai tagata nei o lo o fia moomia lou agalelei. Nai tagata nei o lo o fia moomia lau foai. Nai tagata nei o lo o moomia lou alofa ma lou agalelei. Fai mai le isi muagagana faa-Samoa, e tupu mea avea, ae le tupu mea tuupea. O le Atua ma Lona alofa iā i tatou, e sili lava le manuia o le tagata foai i lo le na te talia. E manao le Atua ia iloa e tagata faatuatua uma, ia iloa e Samoa, ona faasoa mea ua na maua i nai tagata nei, nai tagata matitiva, nai tagata le taualoa, nai tagata fiaola, nai tagata vaivai. O tagata ia, na pito i sili ona amanaia e le uluai Ekalesia, na mafua ai ona tupu ma ola le uluai Ekalesia, faaopoopoina le numera faitau o tagata, e mafua ona o le ola faasoa a le uluai Ekalesia, o e ua maua mea, ma e mau mea, ua latou foai ma saili tupe, ua tuuina i le Ekalesia, Fai mai le molimau, ua faasoa e le Ekalesia e fua i le tulaga mativa o le tagata. Samoa e, i lenei foi aso, o a mea ua o tatou maua, pe tele pe itiiti, e finagalo le Atua, ia e iloa ona faasoa atu mea ua e maua i le tagata fiaola, i le tagata mativa, i le tagata vaivai, ma le tagata o lo o fia moomia lau fesoasoani. Ae a pe a se i e ola faasoa ia i le tagata mativa i lenei aso? Tatou tatalo. Le Atua e, faafetai o lau faasoa e tutusa uma ai tagata uma o le lalolagi. Aoao maia i matou, ia matou iloa ona faasoa mea ua o matou maua i nai tagata o fia moomia la matou fesoasoani. Agalelei mai i tautua ma auaunaga a ou tagata i lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Liuliu alo mai ia Iesu ou fofoga, Talia mai le o le Atua lau auauna. Ae afio i lou malona e folafola. Ia e manatua mai i tau te fia ola. Liuliu alo mai ia Iesu ou fofoga. Talia mai le o le Atua lau auauna. Ae afio i lou malona e folafola. Ia e manatua mai i tau te fia ola. Avatu ia lou olaga, Iesu e, ia e faoga i lou tagata. Se galuega e te finagalo ai, le Alii e o au lenei o te fai. Afio mai Agaga Sai, afio mai. Ua nao lo mana lilo o te malosi ai. I faigata o le olaga ua oo mai, ma le tiapolo ua faalavelave mai. Avatu ia. Avatu ia lou olaga. Ina ua 17 minute ua tea ai nei le itula e 6, lo e faafofoga le polokalame malu o le taeao Radio Samoa, auina atu o faaaloaloga le Christian Savings ma le Enterprise Motor Group i Manukau nai minute ia ona faamasau foi lea o le tatou musika o le taeao se faafiafia ma faasiva ai oe tea i le maliso le ko le malulu o le taeao o le faamalosiau foi le atunuu i le alausi utiuti ma faiva o lenei foi aso tofi ua tatou aulia. Faaavanoa mai sou taimi mo le tatou polokalame a Reto o le Ola. Tapena mai le susuga ia Pastor Lafaele Kopa o le Toekuata le 7 i le taeao nei. O le tatou malu o le taeao faaleagaga lena mo lenei foi aso tofi. Today in History, tatou vaavaai po o a le mea na tupu i le aso 2 Iulai i le tele o tausaga mavae o le taina le 7 i le taeao nei ma le faaopoopoga o talafou le galo Peretania pe a talo 7. Polokalame amata lena o le tatou taeao. Se muamua foi tatou vaavaai po o a mai luga o le auala nei taeao fou. Talofa avetaavale luga o tatou auala o lea e feoloolo mai foi i lenei foi taimi o le taeao. A tulaga lelei o lo o i ai, e leai se faalavelave tau taavale mo tatou avetaavale. Ia o lena lava foi o lo o flow lava le tatou traffic ona o lea foi faatoa amata le taeao. Ia, manuia tele le amataga o lenei foi taeao i luga o le auala tele o e mafuta mai ai foi le malu taeao Radio Samoa, 18 minute tea ai le 6. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, To Samoa, Tonga, Fiji. To the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pasifika. We are ClickX. Talofa, o tofiga le tautala ma ese lou fiafia faalogo i le breakfast le Radio Samoa, ou te maona. Hemo i vaaiga mata tala o le tau lenei foi taeao fou Tāmaki Makaurau au ki lani nofoaga faasalalauga Radio Samoa lima ona i le malulu o le ea i lenei vaega o le taeao. Uiga faamauina o le tau mo lenei aso tofi o le a faasola lalagi lelei le tau le tele o vaega o Aukilani. E nei vaega e ono puaoa nei le taeao, a o le a matele lava na aua a lagi lelei le tau i le tele o vaega o Aukilani lenei foi aso fou. 15 le maualuga na e oo i le malulu o le aso, 5 i lona maualalo taeao pe a aulia. O le a lagi lelei foi le tau i le tele o vaega o Aukilani tutusa lelei le malulu o nei mataeao 15 i lona maualuga. O le vaega i ona tua atu le Aso Toonai, faasolo na auaoa lagi lelei le tau e le taimi e pau ai nai uaga mama i nisi o vaega o Aukilani le afiafi i le Aso Toonai. Faasolo ina auao foi lagi lelei le Aso Sa, pau timo le Aso Gafua o lena vaiaso lumanai, lagi lelei le Aso Lua ma le Aso Tofi, Aso Lulu o le vaiaso fou. Ua ou talatala ia te oe faamaumauga a le au vaitau ua tuuina mai i le polokalame lenei foi taeao fou, a faagasolo foi le polokalame malu o le taeao le Radio Samoa le a tatou vaavaai le tulaga o i ai le tau tele o isi vaega o Niu Sila faapena foi le tau i Samoa ma nisi vaega o le kelope 20 ua tea le itula e 6. Siva Samoa, fesolai Winnie Tavita, tatalaina faafiafiaga o le Radio Samoa lenei taeao malulu le atunuu agai tiute ma galuega o le taeao faamalolosi, faamalolosi e maluluina kākou le Monero. Manuia faiva o lenei aso le pesele ma oe. E matagofie le siva Samoa pe afai e te iloa. E faigofie foi ana tana pe a e malamalama i le gagana. Siva faatatau i uiga o upu faaali foi o lau aganuu. E matagofie i le maimoa taga o le siva faa-Samoa. Le tausala Samoa ua sausaunoa ae ua silaloa le au maimoa. Maataupati le au aiuli tatafiti le sogai miti. Tiususufa o i lou manava ae siva i lou patu o le tausala. Ko te uga e eseese lava siapo pule tasi pe tauvala. Aua ne i galo o lau tuiga ma le upu i lou. ia ila. Tosi uli o ala fau, le tau vai nono lelei ia mau. Le nifo o tima le kiki fulu moa, sauni e moe moe loa. Le tau sala Samoa, ua sau sau noa. Ai ua sila loa, le au mai moa. Ma a tau pati le au ai uli, tata fiti le songa i miti. Tiu susu fao i lou manava, ae siva i lou patua le tausala. Malie! Siva mai! Halo, halo, halo! Isa, isa! O te unga e ese ese lava, siapo pule tasi pe tauvala. Aua ne i galo o lau tuiga, ma le ui lou tino ia ila. Tosi uli ou ala fau, le tau vai nono lelei ia mau. E nifo o tima le kiki fulu moa, sauni e moe moe loa. Le tau sala Samoa, ua sau sau noa. Ai ua sila loa, le au mai moa. Ma a tau pati le au ai uli, tata fiti le songa i miti. Tiu susu fao i lou manava, ae siva i lou patua le tau sala, le tau sala Samoa, ua sau sau noa. Ai ua sila loa, le au mai moa. Ma a tau pati le au ai uli, tata fiti le songa i miti. Tiu susu fao i lou manava, ae siva i lou patua le tau sala. 1, 2, 3, 4, ia, 25 le ua tea le itula e 6. O le taimi na matou i nei i Niu Sila, ia, ou te iloa e ese taimi a tatou i Australia. Masalo le vaveao lava la i ai isi vaega la i o i Melepone la e tele ana faatalofa mai i le taeao, ma Sydney Australia, ia ma Brisbane, ma isi vaega la e faafofoga mai ai. Ou te iloa la ua toeitiiti fai le lunch o le vaega la i o i Amerika, la e fiafia enjoy latou le manaia o le vevela o le tau i o, ia aua leaga e summer latou, ia winter tatou. Ia a oo foi ina summer tatou, ia ae oo foi le malulu ia lakou. E faapena le fepasiaiga o si a tatou amio. Le atunuu ua tatou mafuta i lenei taeao i luga o le Facebook ma le YouTube o Samoa. Kia ora from Tamaki Makaurau. Malo lava le soifua manuia. Faafofoga mai foi i le FM 106.1 i Samoa ma le 105.3 Amoa i Aukilani nei. Faatalofa atu i lenei taeao malulu mo tatou. Vaavaai atu i ai le Tulafono The Health and Safety Legislation lea na pasia le faitauga lona tolu i le po anapo. I lau tau vaavaai atu i le vaega lea Galumalemana, fai mai le Labour, a faapea e tulai mai latou manumalo o le faiga palota lea e fai ia Novema, latou te ave sina atoa uma ia suiga lea ua i ai nei i le Tulafono lea pasia lona faitauga lona tolu anapo. Palemene. I le Tulafono fou lea ua i ai mo le Health and Safety i totonu o fale faigaluega, e i ai nisi o vaega sa i ai o le Tulafono muamua, o lea ua aveeseina, ia a ua suia nei la i le taimi, so o le Tulafono fou la lea ua i ai, e pei e foliga mai ua faamama ai ma faaitiitia nisi o vaega sa i ai mai le taimi lava foi a sa i ai le Tulafono muamua. Faataitaiga la pei o lea ua mafuli le Tulafono lea i vaega foi ia o faalavelave matuia e ono tutupu i totonu o fale faigaluega, e ono aafia ai ia ma lamatia ai se soifua o se isi ma maumau ai foi se soifua. A o nisi foi o vaega o lo o matau i ai, o la e taumafai e faalaitiiti le vaega foi lea o paperwork. Ia manatua la, e i ai a tatou forms foi ia e faatutumu i totonu o galuega, ACC, a faapea nei ua lavea le ankle, ia po ua lavea foi le tamatamai vae i totonu o galuega, mea uma ia e faatumu uma a tatou pepa, ave i le ACC, ia ona maua lea, ona faataamilo lava lea o tulaga ia. Tulaga la i le Tulafono fou, o lea ua taumafai e faaitiitia mea na, aumai a faapea seiavagana ua gau le vae se i vae atu lava la le faafofoga a le atunuu. O le faataitaiga, seiavagana ua gau se aao o se isi i totonu o le fale faigaluega, ia ona focus lea i ai i luga lena o le Tulafono fou lea ua i ai. Peitai o taimi ia mai i le i taimi ua mavae, so o se lavea lava i totonu o le fale faigaluega, o mea uma ia e taofia i totonu o le health and safety. But o lea ua sau le Tulafono, o le ala faitio la lena o le Labour, ona e foliga mai o le a faaitiitia le aiatatau a tagata faigaluega. Aua o tatou, a lavevea i luga o le galuega, e tatau lava ona faaauau, tusi, lipoti, ia ma ave foi i le tulaga ina ia utagia lelei foi. Aua la le saogalemu, o lona uiga, e na ona fai mai i le taimi lenei health and safety, ia ae a fua la i tulaga o lea ua agai ai, e le manao e toe tele ni paperworks, ia seivagana ni faalavelave matuia foi ia ona lipoti lea. Pei o le ala la lena o le o le faamatalaga foi lea ia ma le folafolaga lelei, a toe tulai mai, e toe faafoi lava le Tulafono i le mea sa i ai. Ia, so o le Tulafono lena lea na pasia lona faitauga lona tolu i le po anapo o le Palemene mo le silafia o le atunuu. Tagata nei ua leva tele ona manao mai Amerika e toe faafoi atu i o. O le tagata lea i totonu o Niu Sila, leva tele ona faagasolo le taumafai mai o Amerika e avatu le tagata lea se i tali ona moliaga la i totonu o Amerika. A o lea la ua iu lava ina oo i le Faamasinoga o Apili. Ia lea la ua tali mai la le Faamasinoga o Apili, sorry la e leai. E matuai leai lava ma se lona uiga la ua tele la ma le avanoa, ia e toe faafoi loa i Amerika se i tali ona moliaga lea, gata lea o Kim.com a. O lea na apalai foi lele manao ina ia faataunuu pea ona faasalaga uma lava ia i inei Niu Sila. Ona o lona manatunatuga o lo o ua i ai, lona uiga a toe foi i Amerika, e au ai ina oo ona faasalaga i le 30 pe ova atu foi tausaga foi lea. A o lona manaoga, pe a pe a fai ia i nei, ia ma faataunuu ai nei, o le a lava le faasalaga mo ia, e manao e fai nei, aua o lo o la na te lipotia, o la e i ai isi vaega o ona colleagues sa latou galulue, o lea lava ua faaauau o latou faasalaga i nei, a o ia la, o lea na ia finau, aua le toe faafoia ia i Amerika, ia ae peitai ane, tali e le Faamasinoga, Leai e tatau lava foi ia ona e toe foi. O lea la ua tali mai foi la ia le Faamasinoga Maualuga, e leai ma se tulaga na sese ai le faaiuga foi a le loia na faia ia ma le Faamasino na faia ia le Faamasinoga o le alii lea. Ia, ae sa vaavaai atu e a foi, o le mea lea e manao ai Amerika e toe faafoi atu i o foi lele, leaga o lea e tele ia, e 12 ea moliaga o le tagata lenei o lo o i ai criminal copyright infringement a. So o le mea la lena lea e mananao ai Amerika, aumai, aumai nei se i o matou tago atu lava e matuai tuu atu i ai le mea sao i totonu. Ae ou te fai atu o le leva sole na na faataavale le faamasinoga o le tagata lenei. Ah, o le tagata foi o le matuai kele lava o le oa lea i le tagata lenei, o taavale na fealuai ai le tagata lenei ae le i e le i molia i le Tulafono. Ah, sole. E leai se isi e mafai ona faataua ituaiga taavale na fealuai ai le tagata lea. O le matua milionea le tagata sole. Yes. Ia, a o le afu la lena. Ia leaga e milionea mai fai mai Amerika, na e milionea i ana faiga faasese ia na fai i inei ia matou i Amerika sola atu ai loa Yeah. i Niu Sila. Fraud. Ia, ae sao lava. A, o lo o fai ma talosaga mai leoleo mo tatou, mo le saogalemu o tatou, e toatolu tagata o lo o sailia e leoleo i le taimi lenei foi lele, ona o mea nei o le lē oo atu i o latou faamasinoga e tatau i aso e tatau ona i ai. Ia ma solasola ma leoleo. Ah, Ia lelei foi le silafia o le atunuu o nai vaega ia, aua ne i faalakalaka i ai se tasi, ae a silasila foi i ai, ia ona vave lea vili leoleo. Ah. Ioe. A toatolu i latou o lea o le sailia i le Hawke's Bay and Bay of Plenty a vaega na, ia, aemaise lava foi i nei Aukilani o lo o talosaga mai leoleo, ona 19 tausaga, Kaiser Griffin, o le isi lena o lea o lo o matua sailia lava, o le isi foi Damon Joel Best, ia o latou ia o lea o. o lo o matua suesueina e leoleo. 41 tausaga o le isi lea ia Anthony Ngapera. Ia o latou la ia, o lea o lo o fautua mai leoleo, a tagai i ai se isi, aua lava ne i soso atu i ai se isi, leaga o i latou o lo o taua dangerous, a o lona uiga o lo o feoai mai ni auupega, we never know. But o lo o i ai numera e aumai, 111, ia po o le Crime Stoppers. O numera la na e kākou ke vilia ma logo vave ai i leoleo latou ia, ona e le saogalemu mo le society ma le community. Ia lena, toe 29 minute o lo o toatalo le itula e 7. Faamalo faafetai le atunuu le faatasi mai lenei foi taimi o le taeao. O le a tatou vaavaai i le tele molemole sikaleki faasolitulafono i totonu o Niu Sila. Ia, ma nisi o lapataiga o lo o tuuina mai pe a maea faavifiaga mai le Penina Tiafau. Malo faafetai tele le atunuu i le tatou mafutaga lenei taeao i le malulu o le taeao i kafefe. Toe 28 le 7. Radio Samoa. 105.3 Amo. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le Malu i Fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's breast screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. So, 23 minute o lo o le tala o le itula e 7. Malo faafetai i le atunuu o lo o te vaavaai atu i nei tapaaga le faatalofa mau i Adelaide, Peters Towers. Ia, o le taimi lea na fesootai mai ai o le 356 Amo, o lona uiga o le toe 4 i le 4 le vaveao. Ia, o le uiga o le taimi ga, o le uiga la e sao ai 2 itula lea e vala ai tatou ma Adelaide. Toatele paga o lo o faatalofa mai Melepone, Ula Tanoa, good morning, ma le susuga atu o le Afoa Siumoti la e faafofoga mai Melepone. Ia lo pe lua foi itula le eseese tatou ma Melepone. Ia ma le toatele o paaga i so o se vaega Aukilani o lo o tatou mafuta ai Peters Towers, kaimia o le ipukofe ke ai le mariri, le maruru, ua mariri, le maruru, ia o le tulaga lena o lo o i tatou lenei foi taeao fou. Tolo Niu Sila, o vaavaai atu le teletele molemole a tapaa po o le sikaleki. E aumaia faasolitulafono i totonu o Niu Sila. Ou te iloa e i ai le taeao na ta fautuaina ai foi ia, ia aua o le tuualalo e le faapea o le e le aoaia e le Laupua taumafaiga a upu a le atunuu. Na ona tuualalo foi le leaga o le tele o sikaleki lenei e le aumai faanana ma faasolitulafono i totonu o Niu Sila, e le e aafia ai le soifua o tatou tagata. A, ia lea foi ua toe maua mai foi, sorry, o le matua tele lava i totonu o Waikato ma Aukilani. A. Ioe. A Rotorua le isi vaega na faataunuuina ai suesuega la. Toalima i latou lea ua i lalo o le vaaiga a leoleo foi, lea na lokaina mai i le osofaiga lea na taumafaiga a leoleo. A 1.38 miliona sikaleki. Le aofaiga o sikaleki, lona uiga o kama foi nga e le faitaua mai le pusa, faitau sasaa le pusa, kama ia ua uma ona lola, ia o kama la nga lea na faitau, 1.38 miliona. Ae a fua la i le tupe foi lea, o lea na maua ai ma tupe $170,000, wow, lea na taofia. Ae a fua la foi i le tupe e le i totogia po o tax, solitulafono foi ia o lea e tiga ai na tatou ia e totogi a tatou tax e totogi, 2 miliona. A, i le tulaga foi lea, ona o lea e faanana le faatauina, lona uiga, e le totogia e latou ia tax o latou sikaleki nei. But o le suesuega lenei na amataina mai le tausaga na se i mavae, o lea o lo o galulue ai le Matagaluega o Leoleo, ia e faapena foi le custom i le taimi lenei. Ona sa i ai, le aoga la lea o le Crime Stopper, na mafua suesuega ona o le tip na, na avatu e le tagata via Crime Stopper, lea la na amata ai loa ona faagasolosolo lava ia le suesuega lenei a le New Zealand Police and Health New Zealand. Lea la ua maua, a o vaega la nei na amata gaga'i ai foi le le suesuega, o i i dairies. O lona uiga, kua tele isi e le faataua le sikaleki pepa sikaleki sao, ae faatau kama taugofie ia, a, but o i ngā dairies ia na maua ai nisi, ia o nisi lava foi o nofoaga foi ia o, fai mai la, e i ai ma le pop up store, o lea na fai po o fea se vaega sa i ai, e latou te faatauina ai le sikaleki, ia o lea la, toalima la i latou, but o la lava o lo o faaauau pea le suesuega Operation Clarify, ia po o ai ma nisi ma nisi ma nisi, o lea e faia lenei vaega faapenei. Wow, saogalemu. E le o le naunau e taugofie aua o le mea lena lea na fiafia tagata e faatau o le taugofie. Ae aafia ai le soifua. A. Toe 20 minute o lo o toe o le talo o le itula e 7 a maea faafiaga ma le 5 stars o le isi lipoti mai luga o le auala ona tuuina atu loa lea o le tatou malu o le taeao faaleagaga a Rachel Leola o lenei taeao. Tapena mai le susuga ia Pastor Lafaele Kopa. Polokalame malu o le taeao o le Samoa. A o tatou i lenei aso tofi ua lua i ai aso Iulai o le tala folauga o le 2026. Kia ora, good morning. Morena. Ia lava lava, teuteu faa-Samoa. E sulesi apo, e 1593 Amo. Lenei vaega o le tatou auala o lea e matau atu ua amata ona mamafa le traffic, State Highway 20A, fai si mamafa o le traffic mai le va lena Kirkwood Road agai ane ai lava faasolosolo ifo seia oo ifo George Memorial Drive i le agai ane lena i le malae vaalele. Luga o le tatou State Highway 16 na pau foi le vaega o lo o matau atu o lena auala mumu i le taimi lenei Western Springs agai atu i Point Chevalier i lenei foi taimi. Luga o le tatou Southern Motorway City Bound matau atu ia o lea o lo o fai si pisi mai i le va foi lea Drury faasolosolo mai Papakura Takanini ia ona o vaega o auala o lo o i ai lava vaega o lo o faataunuuina galuega i luga o le auala pei o le ala lena o le vave ona i ai o nai poloka i luga o le vaega lena o le alatele. So ave taavale ia fuafua mamao foi nisi o magaala e mafai ona faataunuuina ai lau faigamalaga e aunoa ma lou rush i le taeao. Toe 16 minute ona tā lea o le 7. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends e vave ale ClickX? Mai Australia faapea New Zealand, tupe e lafo mai mo aiga. Upolu, Savaii ma Nonoaʻa mo Lima i Samoa nei. It's simple with four easy steps. E faigofie le ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa ma o ʻomi le send. Aiga will receive in no time. E vave aʻe leai se tuai. But don't forget safe and secure. Saogalemu ʻoi laʻu tautua. KLICKEX. Auaunaga faatuatuaina. KLICKEX. Faafaigofie sootaga ma aiga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te faafeiloai i le tatou atunuu i le amataga foi o lenei aso ma le tatou polokalame masani o le Areto le Ola. Malo lava le soifua manuia. O le Iosua e 4, a le fuaiupu e 14, e faapea, O le aso lea na faatupuina ai e Ieova le mamalu o Iosua i luma o tagata. A o le upu moo i le aso lenei, aua le saili i le mamalu. Ua e iloa o le, o le mamalu ma le faamamaluina o le mea e mai le Atua. E tele tagata o lo o taumafai e saili i le mea lenei, a e le malamalama i le, i le puna o le mamalu ma le pogai e aumai ai le faaeaina ma le mamalu. E oo ina e taumafai i lou malosi e saili e oe ina ia e mamalu lava oe. A, peitai, a e taumafai i lou malosi ma lou iloa e fai ai le mea lena, e taumafai e siitia oe ma faamamaluina oe, taumafai e fosi tagata e faaaloalo mai ia te oe, o le mea e tupu ia te oe, e oo ina e afaina ai. Faapei o le tama foi lea le auauna foi lea a le tupu o Asueru, a, na taumafai e siitia e ia ia lava. Iloa lea na taumafai ai ai, e taumafai taumafai e faamamalu e ia ia i lona malosi. O le mea na tupu, na iu ina fia fasioti tagata o ia. Ia lea na taumafai ai e fasioti ia le toeaina foi lea o Moreketai ma tagata sa i uta. Aua foi la e taumafai e mamalu, ae le fia faamamaluina e le ano i ai Moreketai. O le mea la le tagata foi lea e saili mamalu, o le māikaika. Aua e laku loa i i e le ano i ai tagata, pe le faaaloalo i ai tagata. Ia ika, a, ke aua mai, ke māikaika ai mea uma ke alu i ai, pe afai e ke suesueina le mea lea o le mamalu. O le isi tagata o Naamanu, le lepela, ia na alu foi, toeitiiti foi misi lana faamalologa, ona ua manao foi i le mamalu. Ua na sau i fafo le auauna a le a Elisaia fai i ai, E, fai mai lou matai, la e malolo, e te alu e tofu faafitu i le Ioritana. Ia, ae ita foi le auauna lea o Naamanu fai mai, Sole, Ailoga iloa e le alii lea o au le taitai, au sa tatau ona sau i fafo faapea mai faaee ona lima, ona, a, faapea mai ia ou malolo, a o lea o le a tuli au, tuli ia, mai la alu foi la alu ua ita i le le faaaloalo o Naamanu, ae fai atu foi i ai lana auauna, se nae, ana fai atu nei le tagata o le Atua i se mea faigata, e te faia ea, a o lenei mea faigofie, na o lou alu e tofu e malolo, a o lea la e le faia. Ia lea la, ia na alu ma tofu, malolo ai foi. Vaai, itiiti foi misi le faamalologa, o le mea lea, o le mapo mamalu. Ae ke iloa, ke iloa le ki e faaeaina ma faamamaluina ai tagata e le Atua, pe a e vaai lelei i le Tusi Paia, so o se tagata e faaaloalo i le Atua, faamaoni i tofiga ua avatu e le Atua e galue ai, e faaeaina ma faamamaluina e le Atua. Lea foi la, mo oe le aso lenei, vaai ia Iosua, ina ua usitai Iosua i le Atua, fai le faatonuga i le nuu, savali le nuu e tusa ma le upu a le Atua lea na kolosi ai le Ioritana, fai mai, o lea lava aso na faamamaluina ai e le Atua Iosua, ia, ma ua sili aku i le mea sa i ai Mose, le faamamaluina e le Atua, faapei ona i ai le Atua iā Mose. So o le upu mo oe i le aso lenei, a e naunau faia le finagalo o le Atua, e okomeki lava ona faamamaluina oe e le Atua, e aunoa ma sou taumafai, e sue ai oe lou mamalu. Le Atua, faafetai ua matou iloa le e, mafuaaga e te aumaia ai le mamalu i au auauna ma so o se tasi. Mafua mai ina ua matou galala e faia lou finagalo, ia ma fai matou ma faamanuiaga i tagata. Faamanuia le Atua i so o se tasi o faalogo i lau upu. Amene. E toto paia o lo tatou Alii, Na faamaligi ia tatou ola. E togi ola lea e magalo ai, O i tatou atoa ia sao i luga. Ia tatou pipii ma le faafetai Iā Iesu tatou te ola uma ai. Ia naunau ai pea i lona maliu. Ia viivii atu ai ma le faamanu. Ethan Pele ma le pese le toto paia o Iesu faamaea ai le polokalame a Reto o le olo lenei foi taeao fou ina ua toe 6 minute o lo o toe tā leo le itula e 7 o le aso 2 o Iulai. O a le mea na tupu lenei aso i tausaga mavae? Tausaga 1865 i le aso na faatuina ai le faalapotopotoga lea o lo o oo mai i le taimi lenei, The Salvation Army. Faatuina le susuga i le faifeau Metotisi William Booth, ia, ma lona faletua ia Catherine Booth mai i Lonetona. Tausaga e 1938, o le aso, o le aso muamua lava lea na faatoa faataunuuina ai ia ma launch ai ia se tatou train lea e alu i le eletise, ia e fesoasoani ia i latou o e o lo o alaala ma papaaao i Wellingtone. A o le tausaga e 1956, ia o le tausaga lea na faalauiloaina ai foi nisi o pese e lua, ia a le susuga i le alii pese lauiloa Elvis Presley, Hound Dog and Don't Be Cruel, i le tasi foi o alaleo i totonu o New York City RCA. Nisi na o vaaiga i mea na tupu lenei aso i tausaga ua mavae. Sila sila i la matou siva E uiga ese lona faiga E le pati pe sona nanati Ae mua lava i le siva saofai Silasila ia i taga le teine o le vae laalaa Faamaneene tafitifiti solo tenetene o soso Aua lava ne i e toe ofo Ia ufaiga e feolo Na o lou atama e tenetene solo Pei o se lupe o le aolo. Teine manai tama o le puni alavaa Ua maeu lou ono mea i lau saasaa A see malie mai ou tino e vavai so se taga Mo le au mai moa i le fia fai maa Tama ua momoe solo i le ai uli pei lava e tutuli Faaaso lona ie faaali le tatau e pau i ona tuli Talua patipo le manava popo o le tua ma le fatafata Faaumu taavalevale solo i le palapala. Radio Samoa. 1593 Amo. Ua ova ma le 60 tausaga le tautua a le Christian Savings. O le auaunaga e fesoasoani i le galuega a le Atua, e ala i le lagolagoina o le fausia o fale tapuai, o maota o faafeagaiga, faapea le faatau, toe faafou o maota o le galuega. Faafesootai mai i le imeli info@christiansavings.co.nz po o le telefoni 09 582 0037, 09 582 0037. Tatou galulue faatasi e faalautele le Malo o le Atua. E i ai aiaiga faapitoa. Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bowel screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Mom, Dad, a sea e e te lua pisa so'o ai. E fē e alu so'o i ai, Mom? E fa'aalu ai tatou tupe. Ua te le lava. Le lua misa so'o i o'u luma o masini poka. Ua mafua ai le vevesi o oulua. Ai fa'afofoga fo'i. Valaau le auaunaga a le Mapu Maia i le 0800 21 21 22. Talatalanoa i ai, faasoa lemu i ai, e maua ai lo oulua fiafia. 0800 21 21 22. I love you, Mom. I love you, Dad. Ua maua le tala fou mai le Auckland Zoo. O le Dinosaur Track o le a toe fo'i mai i lenei tausaga. Savavali ma matamata i le matautia o le vaitaimi o dinosaurs, o latou gaioiga ma a latou tagi. Pei e toe faafo'i oe i le 200 miliona tausaga talu ai. E aofia lenei mataaga i lau pepa ulufale, talafeagai mo le aiga atoa. Tagai ane i le aucklandzoo.co.nz. Hey, hey! In this update, all political parties are being called on to amend the workplace legislation, which has just passed through Parliament. The ACT Party bill reverses a number of changes in the 2015 Health and Safety at Work Act and will shift focus to critical risks. Institute of Safety Management spokesperson Mike Cosman says it will create inequalities. What this bill does is to say that if you work for a firm with less than 20 workers, your health and safety protections are substantially less than the same person exposed to the same risks working for a large firm. But rather than coming into force on November 1, the new legislation will be pushed back to April next year. Retailers say bringing New Zealand's toy safety standards into line with other countries makes a lot of sense. The government wants to match our rules to Australia's, allowing products that comply with US or EU standards to be sold here without needing retesting. Retail NZ Chief Executive Carolyn Young says it means we could see more toys hitting the country's shelves. Property values continue to soften nationwide. Cotality's latest home value index shows the national median slipped 0.2% in June, down 0.9% on a year ago. Hamilton values rose 0.5%, while Auckland and Wellington fell 0.5 and 0.4 respectively. A surge in unregulated peptide medicines is raising serious concern among health authorities. MedSafe border seizures have jumped 15 fold since 2022, reaching 370 last year. People often use the drugs for weight loss or muscle gain. Ministry of Health Clinical Chief Advisor Dr Anna Skinner says the products are entering the country without safety checks, despite many being injectable. We don't even know if they are actually processed in a sterile way. They could easily cause a significant infection when they're injected. We also can't be certain that the active ingredient is even present. That's news. In sport, England have avoided a major upset at the Football World Cup, thanks in large part to captain Harry Kane. They've come from a goal down to beat the Democratic Republic of Congo 2-1 in Atlanta to advance to the round of 16 stage. Kane scored both of England's goals in the 75th and 86th minutes. Coach Thomas Tuchel says they were tested on TVNZ. We kept knocking, we kept knocking, we kept believing. Substitutes came on, put the effort in, and we won it well deserved, but we had to work a lot. That's how it is. Brilliant. Former All Black John Preston believes Ruben Love warrants being named in the All Blacks number 10 jersey for the year's first test after his man of the match performance in the Super Rugby final. That's sport. I'm Jody Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Ave taavale o loo i ai le faalavelave tau taavale latalata lava foi i le shopping centre le i Pakuranga mo tatou aemaise foi mo le silafia. So e mafai la foi ia ona slow down ai ia tatou faigamalaga mo i tatou ia o loo faaaogaina mai ia le vaega lena Pakuranga Highway ma le agai mai leva agai atu i Mount Wellington i le taimi lenei. Lea ua amata ona pisi le tatou Tip Top Corner lea i Mount Wellington, ia ona faasolosolo atu ai foi la lea agai atu i Ellerslie. Lea foi ua ou tilotilo atu o fai se pisi, pisi foi Penrose i le taimi lenei i luga o le tatou Southern Motorway City Bound. A o lea foi e matau atu State Highway 20 Wiri o lea foi ua pisi lava foi i taimi e masani ai ona pisi le tatou fesootaiga o auala le i Puinui Road o lea matau atu foi o lea ua fai se pisi mai le taimi lenei. Tumau le pisi i le vaega lea na lipoti atu i luga o le tatou State Highway 16 le vaega lea Western Springs, ia faasolosolo atu foi Point Chev, pau ia o vaega o lea matau atu ua televave ona pisi o luga o le tatou State Highway 16. O isi vaega o lena e lanu samasama o lona uiga o lena e feoloolo mo tatou. E faapena foi la le matau atu i le agai atu i Matu i le tatou Northern Motorway o lea foi e lanu samasama o lona uiga o lena lava la e feoloolo tatou. Papakura o lea e fai si pisi mai le taimi lenei, si vaega laitiiti lava foi i Takanini, lea e matau atu o lo o pisi mai foi i le taimi lenei. Mill Road o lo o i ai le taavale lavea i le taimi lenei i Manurewa, ia tautuana tatou ia le agai atu le agai i Elphinstone Road, o lea o lo o i ai le faalavelave tau taavale, ia tautuana le vaega lena o le auala. Nisi o vaega na lava o lo o feoloolo le pisi lena i ai i le taimi lenei o le taeao, 6 minute e tea ai le 7. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu, connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pasifika. We are ClickX. Talofa Samoa, o Mr. Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Malo se whamaria le atunuu lenei taimi o le taeao fou, faatalofa i nisi faatoa mafai ona piiama mai le tatou polokalame malu o le taeao lenei taeao fou, o le vaiga lata mai lenei i le tala o le tau o le a tatou amata mai Samoa. Vaavaai atu o lo o auaoa mai le tau i Samoa lenei taimi o le taeao, 20 o lo o i le mafanafana o le ea i Samoa lenei taimi o le taeao, o la e maia si malulu o Samoa lenei foi taeao fou. Uiga o le tau i le atunuu o le a faasolo ona lagi lelei le tau e pau timu i nisi o vaega o Samoa, 26 so le matua māgaia alii kākou ia e malaga i Samoa, matua māgaia o le malu o Samoa la i nei le taimi lenei. 26 lona maualuga, 24 lona maualalo, talo mai Samoa. Pe a tala itula e 8 i le taeao nei. O le avanoa e faatalofa atu ai i paaga uma lava le malu o le taeao. O lo o tatou mafuta i luga o le Facebook ma le YouTube o Rore Samoa. Ia ma le faafofoga mai FM 106.1 i Samoa. Malo lava le soifua manuia, le atunuu foi o lo o faafofoga mai Amerika Samoa. Malo le soifua manuia, o le mea ega fai kuʻu ngā fau kasi kukuila ni anga ngawhia ni. Ia lelei, pe ona maua i nisi o paaga le tala pakalame. Ia o koe whai ngengi se kuʻuga, ia alu e mane akoa ka ko va ku. Se mai le tala o le tau i New Zealand nei, faatalofa le mamalu o le atunuu i so o se vaega o le motu i Saute. O lo o tatou mafuta ai lenei foi taeao fou. Manaia le lagi lelei o le tau i Alexandra. 8 maualuga o le malulu o lenei foi aso, 14 le maualuga o le malulu i Blenheim, o le a faasolo ona susulu matagofie le la. E le vavae atu i Greymouth, o le a lagi lelei foi le tau i le aso e puaoa le taeao, 12 le maualuga o le malulu. I le tele o vaega o Invercargill, o le a lagi lelei foi le tau, 13 maualuga o le malulu o lenei foi aso, 14 le maualuga o le malulu i Kaikoura. Lagi lelei le tau o lenei aso. 13 maualuga le malulu Nelson, manaia lagi lelei o le tau puaoa foi i le taeao. 12 maualuga le malulu i Oamaru, lagi lelei foi le tau e puaoa le taeao. Manaia lagi lelei o le tau i Queenstown, 10 maualuga le malulu o lenei foi aso, lagi lelei Timaru, 14 maualuga le malulu, manaia lagi lelei o Wanaka, 9 maualuga le malulu, faasolo na auaoa lagi lelei foi le tau Westport, 14 maualuga le malulu mo lenei foi aso. I le vaavaai atu i Dunedin, o le a manaia lagi lelei o le tau i le aso e puaoa foi le taeao. 12 maualuga le malulu o lenei aso ma le aai o Karaisitete, malo le soifua manuia. Good morning. Lagi lelei le tau e puaoa nisi o taimi. 11 le maualuga na le malulu faamauina o Karaisitete i le aso. Se mai le talo o le tau le motu i Matu le pito lava i luga o le motu i Matu i Kaitaia, 17 maualuga le malulu o le aso, le a lagi lelei le tau e auaoa i nisi o taimi. Faatalofa le mamalu o le atunuu i so o se vaega o le laumua Wellington o lo o talo mafuta lenei taeao, malo lava le soifua manuia. Faasolo na auaoa, pau na e uaga māmā i nisi o taimi. Agi malie ma le savili mai Matu 12 o le maualuga na le malulu faamauina mo Wellington i le aso. 16 maualuga le malulu i Whangarei, puaoa le taeao lagi lelei atu ai le tau i le aso atoa. Wanganui lagi lelei le tau 16 maualuga le malulu, lagi lelei Tauranga 15 maualuga le malulu, faasolo na puaoa le taeao lagi lelei le tau. Tele vaega o Taupo 10 maualuga o le malulu o le aso. Rotorua lagi lelei le tau e puaoa le taeao 12 maualuga le malulu o lenei foi aso. 14 maualuga le malulu i Palmerston North, lagi lelei le tau 13 maualuga le malulu i New Plymouth, lagi lelei foi le tau e auaoa nisi o taimi. Lagi lelei le tau Napier, auaoa nisi o taimi 14 maualuga le malulu. Masterton lagi lelei le tau e puaoa le taeao 12 maualuga le malulu. 13 maualuga le malulu mo ko Levin. Matele na auaoa le tau i le aso, lagi lelei le tau i Hastings, 13 maualuga le malulu. Gisborne, faasolo na auaoa. Pauna e uaga lagi lelei foi le tau i nisi o taimi 14 maualuga le malulu. Ma Kilikililoa, Hamiltone, lagi lelei le tau mo outou i le aso 13 maualuga le malulu faamauina mo Kilikililoa i le aso. Tamaki Makaurau Aukilani, nofoaga o faasalalauga o le Radio Samoa, lima o lo o i ai le malulu lenei vaega o le taeao tumau uiga lagi lelei o le tau i le aso pogisa pea fafo i lenei vaega o le taeao. Ia 15 le maualuga le malulu faamauina mo Aukilani i le aso taeao pe aulia lagi lelei foi le tau tutusa lelei ai le tau o nei ma taeao faapena foi le malulu 15 lona maualuga le aso a taeao. Faasolo na auaoa lagi lelei laitiiti lava le taimi e pau ai nai uaga le Aso Toonai, ae o le a lagi lelei le tau. Pena foi lagi lelei le Aso Sa, Pauti ma le Aso Gafua, lagi lelei le Aso Lua ma le Aso Lulu o le vaiaso lumanai atu. Faamaumauga uma na ua tuuina mai lava e tau lenei taimi o le taeao, le tautua Radio Samoa ina ua 12 le ua tea nei le itula e 7. E i ai le fesili na ou fiu e tau faavasega i lou mafaufau anapo a Galumalemana. O le fesili aua o le talitonuga, e pasi loa ma tuanai atu le the shortest day of the year, which o le aso 21 lea o Iuni. Le i ai le talitonuga o le, o le aso pito sili lena puupuu, ona amata loa lea na tau sui mai le malamalama o le Niu Sila ia lea ta talanoa i ai a. Yeah. Ia, ae le o mafai ona tupu lena mea i lenei taimi a. Ia, aua o lea lava tilotilo atu o lea e uai lava malamalama le taeao, ia e vave foi ona pogisa le po a. So masalo po o i ai nai suiga o ia aua leaga a tuu ifo e latou e popoto i le vaaiga o mea nei o fetu, ia aua e pei o i ina lea e tau taukei loa ai le mo suiga o le tau a. Ia ae pule lava le la ia, o le taimi lava e susulu mai le la, o le taimi lena e taukei loa ai ua malamalama le aso a. A o le talitonuga o le au popoto i ia vaega a. Ia. O le mea foi la lea tatou te tilotilo ai foi lele, ia aua o lea tatou te feoai lava foi, ia ma faapea lava tatou e le o i ai ni mea o tutupu i lenei pake, le paneta, paneta lenei o le lalolagi o lo o tatou i ai. Ae i le vaai lava ia faasaienitisi, o le paneta lea tatou te i ai o lea e taavilivili. A, so, o le taamilosaga la a le lalolagi lea ua, a le, a le paneta lenei tatou te i ai lea ua oo i le taimi lenei, e pei o lea ua sui lona, lona tulaga. O le ala la lena e ala ai ona tuai ona iloa foi lea e tatou le la i nisi o taimi, aemaise la i vaitaimi lenei o le tausaga, e ui lava ona o lea ua uma le aso puupuu sa tatau ai ona vave ona iloa foi lea le, le, le vaai atu i le la. But ona o le taamilosaga la, so e le o tatou la e le o le la, ae o le taamilosaga a le paneta lea o lo o tatou i ai, ia e pei o le faamatalaga la lena faasaienitisi foi lea mo tatou. Ia o le ala la lena, o le ori la lena ua ala ai ona pei e tuai lava ona tatou vaaia pea le la i lenei vaitau. Ia, ae sao lelei a, ia aua leaga lea la tatou. tatou aga atu nei i le aso malolo o le Matariki. Ia. O le vaiaso fou a. Yes. Ia te manatua la tatou talanoa loa i le Matariki e talanoa agai i fetu a. E aua lea e fai mai tatou o le aniva i le tau o isi, o le Matariki a Māori, o le Subaru a Saiga, ia o vaega uma e uiga i fetu ma a. Ia a tatou tilotilo la i talitonuga o saienitisi latou e malamalama ai i vaega e i ai le taimi e tu ai le la ua le migoi. Ia kau te fiu e autilo po o le Ia. E le taitai ona tatou iloa atu i le, i lenei vaega o le lalolagi o lo o tatou i ai. A, ia ae popoto ai lava latou ia e vaavaai i ia vaega. Ae pei o le talitonuga lena o tilotilo anapo ma faitau faapea, sole, ae pei e sao alii aua o le talitonuga lava lena i tausaga uma lava e pasi loa le shortest day of the year, which i le tausaga la lenei o le aso 21 o Iuni. Ia ona tatou oo loa lea i le, i le amata ona tau sui mai le tau umi ona malamalama, pe vave foi ona malamalama le taeao. Ia a o lea lava ua tea le fitu lea lea e pogisa mai fafo. O isi lava taeao e ta le 8 o la e pogisa mai. Aua na o le fai mai o le au tapolo, o le a tau ona fiu e vaalilili i le kapaka e le toe o i luga o le malae e faavevela ai i luga o le malae. Ia ae onosai, onosai. Ia aua leaga e tatou te iloa lava la ua sui foi pe a tau lalata atu i o tau uma atu le winter a. Ia. Le isi fesili na ou tau tilotilo ai anapo foi lea o le fesili, aisea e faigata ai e isi Māori ma le Pasefika ona maua le fualaau lea fai mai e fesoasoani e tau faaitiitia ai le puta po o le lapopoa a. Aua o lea ou te tilotilo atu i le molimau a se tasi na ia faaaogaina, po o le Wegovy ea po o le a le igoa o le fualaau foi lele e tau fesoasoani i le i le le autino lapopoa foi lele. E pei e foliga mai e faigofie ona maua isi. Ia ae le o maua isi aua o le fesili tele lava lena po o le a le mea e ala ai ona faigata i tagata Māori ma le Pasefika ona latou maua lea se tau fesoasoani i le lapopoa ua i ai nei le toatele o tatou. A. Fai se taugata. Ah. E fai se taugata foi lele pe a ma le $400 i le masina. Ah, pei o le, o le tulaga lena. O le dietary la lena, ia ma manaoga la na o lo o i ai. So a faapea, ia e fua lava foi i le tele o lou naunau foi lele ia suia lau oe lifestyle. Ah, ia aua o kākou, a, ia o fea a alu i ai le ngā 400 ia o ko. Ah, but o kākou o le, vai akua, o kākou o le la mua ua māngaia le malosi o le aso. O le aki a. E le magaomia ni faigata. Ai pei e le o le le gafatia, ai o le le magaomia. Ia ua afua i ai. Ia manatua, afai la ua strict la ka diet, o lona uiga, e faalaitiiti le ai. E i ai lava le fua o le tau taumafa latou ia ma le tausami i le taeao, faapena i le aoauli, faapena foi la i le afiafi. Ia, o tulaga lena e alai, ia ae aua foi le ka'u mai o tatou, ae le na o tatou, o lea e toatele le au fiafia i le taumafa, a, ia a le ta'u lava foi na o Pasefika ma Maori. Ioe, ae o le tulaga lena e i ai, aua o le mea lea o le obese foi, o le mea lea ou te le fiafia ai, o le label soo o tatou tagata Pasefika ma tagata Maori, a ou tilotilo i isi tagata papae, oka oka e foi le lapopoa. Ona alu lava lea o lota mafaufau, aisea e always lava e fetagofi label mai tatou, ae le aumai faatasi uma ai ma le vaega lea, aua o lea foi o lo o i ai i latou o lo o i ai gasegase ia, but o le tali sao lava lena, taugata. Ioe, e fua i lou manaoga, ia ma fua i le mea ua i ai lou loto, a ua e naunau loa e te fia paee, alu, alu i ai, go to luma. So o le, o le a foi o le tilotilo i aualaga o lea fai mai aua o le fesili lena na ou tilotilo au au anapo foi lele why Maori and Pasifika a foi people ona faigata ona ona maua le ia le vaega lea fesoasoani mo le togafiti ai le lapoa. Ia a o le tali sao lava la lena o lea ua ua i ai nei, o le tulaga o le a foi o le o le o le taugata la a. Ioe. Ae o le o le o le a foi o le lapoa tatou talanoa ai foi a. E ala ai lava ona tatou maua i lea tulaga ona e pei e foliga mai e fiafia tele tatou mo le moa o le taumafa a. Ia faaakaaka lafoga o le taeao o le lamu ma le aki. Aua o le tauaga e tau e tatou i le tele o isi taimi. Ae e leai se, e leai se afaina o le, o le, o le taumafa a. O le, o le mea manaia i lau au talitonuga, e le faapea mai aua tatou te aai. O la e mafai lava ona tatou ai, na pau lava o lenei, o le silasila ifo i le taumafa o la e taumafa e oe ma ai e matou, e fesoasoani i le soifua maloloina. Yes. E, aua e ese lava le fiafia foi lele e suamalie i le gutu foi mo le mo le mealololo ma isi mea suamalie, aemaise lava mea ia o drinks, fizzy drinks ma isi vaega. Ia ae le iloa e tatou la e tele le afaina o le, o le soifua. Ae a iloa lava e le tagata ia tausi lelei si ona soifua maloloina, le mea taumafa, Toaga inu le vai. Vai paipa. Ioe. E le o le vailago. Leai, leai, vai paipa. Vai paipa. Ia ma toaga e fai sina faamalositino o kākou ngā. Kākou, simple ia. O le simple, o le faigofie ia. Ah. Free of charge. Savali i luma, laa i tua. Aia. O lena, so o le, o le afo, o le tuualalo mo le tatou atunuu foi lele ma le vaavaai i nai ia vaega. Ae mafai lava tatou ona, e leai se mea o le a tatou o e faatau na fualaau tauga kaketi. Ia a 400 ola, ia o le faatauga a le aiga alii i le masina atoa alii le tau o le fualaau e fesoasoani. A. Ia, ae vaai faalelei le, o le mea lena e ala ai ona fautua atu ma tuualalo atu le tatou polokalame, vaai lelei le taumafataga, healthy breakfast, healthy lunch, healthy dinner. O le isi vaega o lau tau maua i vaega ia, a, tatou, masani tele tatou i le mole uma loa ona ai moe. A o le fautuaga lava ia o lea ou te iloa e au ia na ou maua mai ia i latou popoto o le soifua maloloina, a uma ona e taumafa, allow an hour or two, alu e fealualuai solo ma se i ia na faatoa e taoto loa lea ma fai sina malologa. A o le mea lea o le uma loa ona ai taagulu loa, a ua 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 o le tasi lena faafitauli. O le tasi lena faafitauli o lo o feagai nei ma tatou. Ioe. Ae ou te vaai soo au i tafatafa o le matou foi fale foi lea, aua e toatele o le matou pitonuu e toatele ia i le isi ituaiga, a e le o ni Samoa. Toa laiti lava nai Samoa pe tasi ea foi le aiga. A o tama la na, sole ta te iloa lelei lava la ua uma le latou dinner. Ola se solo, a. Faatapili mai. Na pei lava lea o la e talatalanoa foi lele manaia le afiafi. But it's that, o la ua fai le latou galuega lena o le, o le allow o le taimi lea, e digest ai le latou taumafataga la ua uma ona fai. Aua ou te iloa gofie lava ua uma latou dinner, ke fai atu e magogi kale uma le lalolagi. Ia, make mai. Ia, lea la, ia la, la. But o le manaia ia. E lelei foi, e ta te tago foi lava ita faataitai foi i isi afiafi pe a ua iloa ua tau mamafa le afiafi. Ia o ka laalaa foi lea, ka ita ia o ka folo atu ai ia lakou. Ia, o lea foi e le o maua ni fomai, a o fautuaga ma lamataiga aoga na maua mai i nai uo fomai ma le soifua maloloina, o lea e faasoa mo tatou. Ia, aua o le tatou galuega e faapena ona fai. O a ni mea aoga e maua mai i o ia latou professionals e lava lo latou silafia, ia ona faasoa atu lea ina ia aoga mo tatou. Ae vaai lelei le soifua maloloina, o lea e fai ma tuualalo atu le tatou polokalame, vaai lelei le soifua maloloina. O taumafa, aua ou te iloa tasi foi lea vaega na maua mai foi ia i latou popoto o le soifua maloloina, vaai tatou taumafa foi lele ia faaatoa le tolu, ia and snacks in between. O le uiga o le tala foi lele leaga ua masani tele tatou, matua faamole lava le manava. Ona oo loa lea o le taimi e matuai ai lava vaai atu lava uma lelei. Ai. Ai lava le mea e oti. O le kausami ia ola, kausami loa ia oti. Lea la, a o le, o le fautuaga o lea ou te iloa e au ia o le a foi ta te taumafai lava e mulimuli foi lele i ai. Taumafai lava, a oo i le taimi o le breakfast i le taeao, fai le breakfast. A o le taimi o le lunch, fai le lunch. And in between la, ia, e nai snacks, ai le apu, ia o nai pinaki ma nai faapena. E oo atu la i le isi taumafataga, e le i, o la e manaia lava e le o, ia na taumafa foi lea e le kelekele le ai la e fetaui lelei lava, oo foi i le dinner latou, faapena foi a. Ia ma tau faamamafa laitiiti le aoauli ae faamama le afiafi aua o lea o le a sauni tatou e momoe ua tafefe faiga fomai le faauu faiga Ia, ae fomai a le faapea faauu foi o le ai. afiafi e mamafa, a, aua e pei e toatele o tatou e faigaluega, manaia la le tau vavevave laitiiti lava foi lea, tuutuu laitiiti i luma le taimi o le dinner. Ia ona lava ai lea o le taimi foi lea e fai ai la sina malologa laitiiti lena ae le i malolo e moe. Aia, ia, i susuga fomai ma tausimai, o lea ua mafaia lo outou galuega e fautua i o. E oo matou momoli lo outou finagalo i o. A o, a o liuliu ane ai lava maua i o, Ia. at least o lea ua fai le galuega lelei. Vai se ka koe piki manaia o lenei taeao. Vai se ka koe, se ka koe piki manaia o lenei taeao. Ah, ioe. Fai le piki leaga e malulu le taeao. Ia. Ia, a healthy a fai le breakfast ai. Ia, a lelei loa foi le ungaʻiga o le taeao matua seki lava tatou. Ah. Ia. Manaia. Ia, tuu atu i ou autafa sina vaega. Ioe. Pule le tagata i lana ungaʻi. Ae sale moe. Malo, 23 tala itula e 7, malo lava le soifua manuia. teine Samoa ia malamalama le taʻiga o le sua le paluava ma le sulatoga ia manatua ia manatua o tupulaga talavou i nei aso ka se mana'u faaalia le malu ae tia le faa-Samoa ua na o le nanu faamolemole seutei fiafia malu o le tofia le teine Samoa ia malamalama le taʻiga o le sua le paluava ma le sulatoga ia manatua ia manatua a o tupulaga talavou i nei aso ka se mana'u faaalia le malu ae tia le faa-Samoa ua na o le nanu faamolemole seutei fiafia malu naunau ia e maua le poto sili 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 aua nei aoao na o lou ulua ia silisili lou loto. Talofa lava, I'm Annie Puletiuatoa and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Jesse Owens was a world class athlete in track and field in the 1930s. He was told that because he was a black African American, there was no way he could win against the white Nazi German athletes at the World Olympics in 1936. That year, the Olympics were held in Berlin, Germany, and Adolf Hitler, the Nazi ruler and dictator, refused to even look at the African American athletes. The white German athletes were cheered and praised on the field, while Jesse Owens and the other American athletes were insulted and laughed at. But Jesse did not let Hitler's cruel, evil prejudice stop him. In fact, Jesse was even more determined to reach his goal and be his very best. Don't forget, one of the greatest pleasures in life is doing what people say you can't. Jesse made mistakes in his first two jumps, yet he did not let that discourage him. Then, on his last jump, Jesse won. He even won the other 3 events that he competed in. So Jesse Owens came home to America with a record 4 Olympic gold medals. There's a Japanese proverb that says, if you fall down 7 times, then stand up 8 times. We all fall down. That's okay. But to stay down and not try to get up again, that is sad and serious because you're giving up hope. Remember, we all fail, at least the best of us who are brave enough to try something new. So just because you may lose sometimes does not mean you're a loser. The famous inventor Thomas Edison said, many people who failed in life did not know how close they were to success when they stopped trying. So when problems and challenges come your way, even when you fail, you can still choose to keep going and reach your goal. What you do with a great opportunity depends on what you already are. And what you already are depends on your years of daily choices. That's why we need Jesus to give us his inner strength and perseverance that is greater than any obstacle we face. So you won't ever regret it if you ask him to take control of your heart and life from this day on. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Talofa Samoa, o Mr. Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Faatalo le telefoni mo faamanuiaga o se fanau ona se tofi lenei ua lua i ai aso i o Iulai 377 1593 mo tatou faaaogaina le telefoni momoli ai faamanuiaga o se fanau o lenei foi taeao fou ma le tatou email. On air at radiosamoa.co.nz. Fai foi ona faaaoga le tatou Facebook ma le YouTube o Radio Samoa lenei foi taimi o le taeao mo tatou e mafai ona faaaogaina vaega uma na. Pau lava le mea ia vave ona oo mai le faamanuiaga lenei taeao faamolemole. A, ou te le iloa pe se faamanuiaga lau pito Galumalemana. A, le o i ai se faamanuiaga i le taimi lenei. Lelei o le tatou telefoni. Malo le soifua. Se malo lava le soifua i lau susuga le aoao Tavai faapea foi le tautala ia Galumalemana. Morning Luisa. Faafetai lenei taeao oka le malulu. Lea, lea. Ia e fai foi, e fai foi o le lua usupo mai le taeao, ia o au foi ia e le mafai na moe le taeao e na ona ta o le ono ala i luga e tapena mea o le aiga. Eia. Ia, a le a avatu le faamanuiaga Tavai ma Natasha. Seki. Ia o faamanuiaga nei le atalii ia Vavega Taliai. O le aso nei na e ola mai ai lenei lalolagi ua atoa i ai lou 40 ou tausaga. Ia alofa le Atua ma toe faaopoopo nisi aso se tele o lou olaga. Faafetai i galuega lelei o lo e faia i totonu o le faili, i totonu o le tatou Ekalesia, ia aemaise foi o lou fai matua i nai ou matua. Ia o alofaaga ia e avatu i ou matua ia Ailafo, Isapela, Taliai faapea ia nai ou uso ia Ronnie ia ma Denny, ia faapea ia ou nieces ma ou nephew, ia faapea foi lau lau aitu mai Ausetalia ia Lesa, ia faapea alofaaga avatu i ou aunties ma ou uncles all over the world. Ia e faasilisili ai alofaaga e avatu nei Chapel Down ia Luisa, Maulolo, Nania, Eki, Nori, Junior, Palace, Angie, Orlando, ia o alofaaga na e avatu nei Tepo, manuia tele lou aso fanau son. God bless you, we love you so much. Faafetai Tavai ma Natasha mo lou, mo lou avanoa, faamanuia le Atua i lua galuega lenei aso. Fa soifua. Tai Luisa, manuia foi lenei taeao fou. Ia, e, e leai se faamanuiaga i le imeli lau vaavaai atu a Galumalemana. Ou te le iloa lau pito, pe se faamanuiaga i luga o le ta Facebook ma le YouTube. Pe a leai. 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 Ok. Ia lelei. O talo faamanuiaga na o lenei taeao. Oi, fakat, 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 se koe na o ka talo telefoni. Talofa. Talofa, taeao manuia Tavai. Malo le soifua. Malo foi soifua. Ia o alofaaga ma faamanuiaga le atalii ia ia Cyprian Sipiliano Mafi Tolovae o le aso ua atoa i ai lona 18 o ona tausaga. Viiga e faafoi i le Atua ona o nei tausaga e tele. Ia, atalii, ia, toaga le aoga o lou tausaga iu nei. Ia, viia le alofa o le Atua i nei tausaga e tele, faafetai mo lou avanoa, Tavai, ia o alofaaga na e avatu i si ona tinā, Diana Tolovae, ia ma le tama foi ia Tolovae ua utu i galuega. Ia faafetai mo lou avanoa, manuia le aso. Tai lava Diana, manuia foi lenei taeao fou. Ia, lelei, o tatou faamanuiaga na o lenei taeao. Kākou ngā, ah. E mo. Yes. Yes, moʻoni. Lelei. Pese lenei e faamanuia atu ai le Pulega ma le Faigaluega Radio Samoa ma le tala polokalame Malua le Taeao. Pe a faapea o nei lou aso fanau. Yeah. Fai se pākī. Amene. Siva ma fiafia. Pāti. Manuia tele tou aso soifua. Happy birthday. Toe 25 le valu. Ia tatou faamanuia e. 1593 Amo. I se vaega o mamafa luga o le tatou auala ave taavale i luga o le tatou Northern Motorway Citybound. Matau atu o lena o lo o fai si tele o le delay mai ngai Esmond Road. O le isi vaega o Takapuna foi, a faapena foi le agai atu i Hauraki i le taimi lenei on Northcote. A matau atu foi le agai ifo i luga o le tatou auala laupapa, lea foi ua amata ona mamafa le traffic mo tatou. State Highway 16 o lo o mamafa le traffic mai i vaega ia Western Springs faapena foi Point Chevalier i le taimi lenei. Agai atu Waterview and Te Atatū South o lea foi o lo o matau atu o lena ua mamafa le traffic mo tatou. I ai nai poloka i luga i le vaega lea a Rosebank Road i le taimi lenei. Luga o le tatou Southern Motorway City Bound o lo o fai si mamafa le traffic mai Otahuhu agai atu i Mount Wellington, Tip Top Corner, Penrose agai atu i Ellison Green Lane le taimi lenei. Mount Wellington Highway o lea o lo o pisi lava foi mo tatou, aemaise foi luga o le tatou Great South Road, fai si pisi o tatou Manukau agai atu i Takanini, I mean Green Lane i le taimi lenei. Takanini agai atu i Papakura o lea foi o lo o pisi tatou le taimi lenei. Hillsborough luga o Street Highway 20 fai si pisi faapena foi le vaega lena le tatou fetaulaiga o auala i nai Maioro Street i le taimi lenei. Luga o le State Highway 20, a o lo o matau atu o agai mai nai Waterview faasolosolo mai Mount Roscoe ngai Hillsborough o lea o lo o mamafa i le taimi lenei. Mangere and Mangere Bridge i le taimi lenei fai foi si pisi e faapena i Wiri e aemaise foi o tatou 20 a i le tatou Airport Link o lea o lo o matau atu o taimi pisi nei o le auala. Ia, Cavendish Drive o lena foi o lo o matau atu o lo o pisi. Coronation Road, luga lava le 20, fai foi si pisi i le taimi lenei, ave taavale. Nisi na o vaaiga i luga o le tatou auala. Tautuana le saogalemu o taavale ua toe 9 minute ona ta lea o le 8. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends e vave ale ClickX. Mai Australia faapea New Zealand tupe e lafo mai mo aiga. Upolu, Savaii ma Nonoaʻa Polima i Samoa nei. It's simple with four easy steps. E faigofie le ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa ma o omi le send. Aiga will receive in no time. E vave aʻe leai se tuai. But don't forget safe and secure. Saogalemu oi lau tautua. KLICKEX. Auaunaga faatuatuaina. KLICKEX. Faafaigofie sootaga ma aiga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le talo faapitoa e na o le $5 le totogi pe a faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O lo o avanoa foi le tatou Direct Transfer e tiposi mai ai au tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe a i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi ni nonogatupe i le NPF, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so o se auaunaga a Samoa, o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Mo le silafia, ua faasopolia so o se vaega i Niu Sila i o tatou lala, o lo o avanoa foi o tatou ofisa i Otara ma Magele, pe faaaoga le Pacific Easy Mobile App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni i o 800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. Ua maua le tala fou mai le Auckland Zoo, o le dinosaur track o le a toe fo'i mai i lenei tausaga. Savavali ma matamata i le matautia o le vaitaimi o dinosaurs, o latou gaioiga ma a latou tagi. Pei e toe faafo'i oe i le 200 miliona tausaga talu ai. E aofia lenei mataaga i lau pepa ulufale, talafeagai mo le aiga atoa. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. E faigofie lou olaga pe a lelei lau faa-Peretania. Ua tatalaina nei avanoa e te lesitala ai i le Dyna-Speak mo aoaoga faa-Peretania. Aoga fua e o nofomau i Niu Sila pe sitiseni Niu Sila foi. O le a amatalia vasega i le aso 27 o Iulai. Afai e te aumau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, faapea Wellington, e talafeagai le Dyna-Speak e fesoasoani mo oe. Vili mai loa i le 09 255 6741 255 6741 pe taga'i ane i le upega tafailagi infodynaspeak@twoa.ac.nz. Faiauga faatasi ai ma le tatalo ma le lagolago a le nuu tonu uli o toloi o matou loto i lenei aso. O le aso e le na o se tauvaga. O le aso lenei. O le mamalu. Ma le faamaualuga. Outou alo o le sami. Aua ne i fefe. Tete i le matagi. Tipi le galu. Foe faatasi. Loto tasi. Leo tasi. Ua sauni outou. Faatama. Sauni. Tasi, lua, tolu, foe. Ua lele manu le i luga o Faatalofa le malu o le atunuu faafofoga mai nuu i Amerika Samoa lena o le vii lena o le siampini o le gataifale o le manulele oi auoi ka fefe. Toe 10 minute o lo o toa tala o le itula e 8 o le fatafiti o Tala mai Samoa lenei vaiaso pe a tala 8 i le taeao nei. Malo faafetai i nai matua foi la lausu i lenei taeao, tapena nai fanau i le aoga le malulu tele. Alu i ai mākou, alu i ai kākou, alu i ai kākou. E leai se mea e maua ma le filemu. Ia. Ioe. Pe malulu pe a, alu i ai ma le atoa, kou tūluma a kākou. Ia. Matua. Tapena lelei nai fanau, ai foi lavalava o nai fanau fai si malulu o lenei vaitaimi. Ioe. Ia, aemaise foi o le toaaga e ave i le fomai. Leaga ua tele lava foi nai tamaiti foi ia ua amata ona mama'i a o atu i le aoga, ia ua faakalekale, o atu i le aoga. Aua e i ai le au sesela foi ia le au laiti, aemaise i aoga tulaga lua. Toatele ia nai fanau foi ia e maua i le ma'i lena o le sela. A, ia e taua lava foi la le mautinoa. A faapea la e i ai le, le pamu foi lea a le tamaitiiti o lea e aumai e le fomai e faaaoga, mautinoa e tuu i lagona ato, ia ma tau i le faiaoga le taimi e tatau ai ona faaaoga ina ia uma la le aso, o la lava o lo o saogalemu lou alo i le aoga. Manaia a faatalofa i tama ma teine aoga lenei foi taeao fou. O faitau anapo e i ai nai tamaiti masalo po ua sese le imeli na ave i ai. A, tusa la e faatalitali uma latou i a latou faaiuga o suega. A, ae alu atu le imeli, o se matua imeli faa-toilalo loko. Tusa o le taimi na vaai ai tamaiti foi lele maua le imeli fai mai le imeli e tau atu e fail le latou exam. A, but faatoa iloa mulimuli ifo, e sese le imeli lea na ave, o la e okay lava exam la e tamaiti, ae masalo po o sese le alu o le imeli i nai fanau. Ae, ia na matuai fetagisi tamaiti i le tau, ia aua leaga a tau atu e le imeli o la e fail le exam, e le nofo lelei i loto o tamaiti. A. Ia. E sao lelei lava le saunoaga. Ia aemaise lava foi la, o le lelei la o tamaiti nei, e faaali la latou aiatautau tala sao foi lea. Ia, ma taumafai ia saili lelei lava le source. A sao lelei foi la le source e te sailia, ia ona mafai laia, aua ana le tautatala foi ma le agai atu tamaiti nei, se ma manu e alu ai a faapea le sese foi lea, ia ma faaseseina ai lava foi nisi o tamaiti. Ia aemaise la, o le semester lea faatoa maea atu foi, ia e sao la nai tamaiti. Aua tusa o le vaiaso lenei ma le vaiaso lea na tea atu, sa tatau ona sau uma ai results ia o, a, o aoga foi, aemaise i latou o lea e aoga University. Ia a e sao, ia o ai a le faanoanoa Atavai, ia ae faafetai i le Alii o lea lava foi na toe maua. Ia atonu o se sasi foi lea i luga o systems lava. But o le, o le aiatatau lava la lea a tatou. Aua e le faigofie foi le alapo a, ia ma le ala umi i le po i le faiga o le meaaoga ma le study suega ae sauga o la e fai o. But if I know o lea na matuai lelei la e tatau lava ona pasi, aa, ia matuai alu i ai, aua le faavaivai. So o lea ou te vaavaai atu faatoese ia le Otago University foi lele tamaiti ona e foliga mai o le sese o le imeli na ave e nai fanau. Yeah. E ui lava la na mafatia nai fanau, ia la na toe faafiafia ina ua faasao mai le tulaga o i latou taumafaiga. Yeah. So faatalofa mo nai fanau uma o lo o aoga i le Otago University, ia malo lava le onosai, faamoemoe e le i aafia, ua alaga e le o taua mai pe na aafia ai Maori, tamaiti Samoa, po o ai lava. Ia, pau le mea o nai tamaiti loa i le foi lele le University o Otago, ia o lea na aafia i nai vaega ia, ia ae na toe faasao mulimuli ifo lava, ia ma faatoese foi le University ona o tulaga o i ai le sao o fesootaiga ma nai fanau. Ia. Ia, so nai vaega lena talanoa i le mea lea o faasese, o lo o i ai le lapataiga mo mea nei o scam tau faasese mo prescriptions mai fomai. Pei ou te iloa tatou Aukilani lea aumai le lapataiga foi mo ua vaega ia nofo uta lelei ai tatou. Ioe. E i nisi o lea ua latou taumafai foi lele, aemaise lava i le community lea o Saina. E i ai la lau vaega ia e tautala e faaaogaina le gagana Mandarin. O i latou tonu lava na o lea ua latou faia le galuega lea, o le vilivili i lo latou i tagata lava o latou community, tagata e latou te iloa igoa. Ona pretend lea o latou o fomai foi ia po o GPs o lea latou te manaomia ia ni details o tagata nei, ia ma faatonu lava tagata i mea uma lava foi e o. leoleo e tatau ona o e fai. E oo lava la i le pue o ata, e oo i le bank account, o le tupe e aumai, o mea ia, o lea na molimauina e se tasi o tinā, o lea la ua ala ai foi ia ona lagalaga lenei suesuega ma aumai ai ma le faamanatu taua lenei mo tatou uma, ina ia mataitu le scam lea o latou ia e vilivili atu ma, ma faafoliga o latou o fomai. Ia, e lelei nofo uta o tatou foi lea i nai vaega ia toe foi nai fanau aoga. E pei lava ou te iloa e i ai le aoga na alu le latou malaga po o se na alu i fafo foi lea i se isi atunuu. Ia ae uma mai loa la se tasi o tamaitiiti aoga a ou te iloa o se faanoanoaga tele lea i nai fanau foi lele masalo po o se mai faafuaseina aafia ai le tamaitiiti. Ia maua mai lona ola. A. Ioe, le aoga Glendowie lea o lo o i ai si tamaitiiti lea na agai ma na ola latou tafaoga ma si o latou aiga, ia ae peitai ua mautala le aoga ina ua logo mai, ua maliu si tamaitiiti. A o le tamaitiiti lenei molimauina e tamaiti aoga o faiaoga, o se tasi o tamaitiiti e ese le tausaafia ona uiga, e alofagia i totonu o le aoga. O le a se tasi foi na ave ma ave fua a le latou aoga i le au lea i taaloga foi e faataunuuina i luga o le vai. A e taalo la le tama lea i le Marist Polo Club. Ia o se tasi foi lena o faanoanoaga i le kalapu latou ona ua o latou misia lenei foi tamaitiiti. Ia o ni talaaga lelei ma ni memories lelei la ia, ia mo alo ma fanau i totonu o aoga, aua e le gata i le api ma le pegi, ia a o nisi foi o tulaga e talenia ai, ia o lea lava la ua ave foi ia faamaisega, aemaise i latou uma o lo o galulue faatasi ma tamaiti aoga o e sa latalata foi ia ma faauo ma si nei foi tamaitiiti. So, Leo Hope? Yes. Le igoa o si tamaitiiti. O le tasi lea aua na ou faalogologo atu manaia lau faamanatu lea na ave i nai matua foi lele, e lelei lava le siaki o nai fanau foi lele pe a i ai nai afaina o le soifua. Aua leaga o lea o lo o maua i le ta polokalame, masalo po o se ma'i oso faafuasei na aumai le ola o si tamaitiiti. A o le uiga o le tala foi lele manaia, a i ai nai vaega e silafia e matua ua le masani ai nai tamaiti foi le ola maloloina, vave na lelei la ave e vaai le fomai. Po o le a se vaega ua vave lava ona vaai le fomai, po o le a se vaega ua faaletonu, ia ona vave foi lea ona fai togafitiga. O se mea lelei tele lena. Ioe. Ia. Aua ne i faatamala tatou, ia aua a lelei lava le tausi ma vaai nai tamaiti a o le laiti, matua ai lava la foi e maua le latou ola maloloina foi lele a o feagai latou ma aoga. I tamaiti aoga lava foi sa ou matauina i le toatele o nisi o i latou e i ai le tulaga foi lea o diabetes, lea la e i ai a latou EpiPen foi ia e faaaoga. O le isi la itu lena faamanatu foi mo tatou i matua, ia aua lava foi ne i faatamala i te i ua galo, ia pe galo na tau i le faiaoga, aua o le matuai tausigata lava foi o nai alo e i ai lava ia nai tulaga faapea i gasegase, le gata i tamaiti laiti a o le aumatutua foi. Ia faamanatu lava foi i tamaiti, ia aemaise foi o le tatou galuega a faitoatele matua ia i nai fanau nei, aua ne i maumau o latou ola i ni tulaga faapea. Ia, manaia lelei. Ia, a mafai foi ona fai tamaiti e o e fai le savali ma fai le faamalositino i lea afiafi po o se taimi e avanoa ai, manaia tele lena. Ioe. Sao lelei. Lelei, o le a fai le tala faamalositino. Ma le la malolosi ai aga o makou makuku ae le malolosi mai le au laiki a. Maea loa le faamalositino so matalo tala mai Samoa lenei foi taeao. Ia, alu, alu, alu. Ia, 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 ia. Faalolo, faalolo, aao, tatala tamailima. Ioe, faamigoi, ia. Tapulima, taavilivili, taavilivili, faataamilo. Aia, ia, tauau, tauau. Aia, talatala mai tauau, ioe. Ia, se tasi i luga, ioe. Ia. Alu i ai ma lou ao. Ia. Ia, o luma. Luma. Aia, aia. Ia, ia, ia. Ia, o luga. Luga. Autafa. Ia. Luma, luma. Ioe, ioe, pei e umaʻi foi ngale i ai tau ʻau agai luma matua. Alo ma le kulilima. Luga, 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 ioe. Amata loa lea ona tau vavevave, vavevave. Apakaki i luga. Autafa. Io, autafa. Autafa. Agaia. Ioe. Ia, alu i luma. Alu i luma. Luga, luga. Luma. Luga. Ia, luma. Agaia. Hihi. Ia, alu autafa. Ai. Ioe. Alu i le isi pito. Mu, mu falo i le isi pito. Aue. Aia. Malosi e ngā. Alu, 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 alu. Io, io. Luma. Magaia. Ia, vaai le magaia. Alu, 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 alu. Fai, fai le mu ange ai ala ia. 10 sekonde. Fai le mu ange ai. Ia, ia, malo, malo, faamalolosi. Ia, o le sela, manava i totonu. Manava i fafo, totonu. Fafo. Ia, malo le faamalolosi lenei taeao. Manuia tele lenei aso soifua ia. 1593 Amo Radio Samoa. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 Amo. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu feiloai i le faatafiti o le galuega o lenei vaiaso, usi mai a lau faafofoga. O lea ua tomua le amataga o le masina o Iulai i le tala fiafia mo le aufaisaofaga i le Faalapotopotoga o le Faaputugatupe mo le Lumanai Manuia o Tagata le NPF i le 6% o le tufatufaga masani le dividend, lea o le a tuusao ai i le tagata faisaofaga le 3% e fua i le aofaiga o lana saofaga o lo o teu faafaigaluega, ae ave le isi 3% i le saofaga e teu ai, ma avanoa ai foi ona talosaga i se nonogatupe pe a finagalo i ai. E silia i le $61 miliona tala le aofaiga o le tupe mai le 6% o le a faaalu i le tufatufaga po o le dividend lona lua o lenei tausaga. O Fepuali o le tausaga nei na maua ai le isi tufatufaga e 4%, ma ua maua ai nei le 10% ua tufa e le NPF i ana aufaisaofaga i lenei tausaga. O le Afioga i le Sui Palemia ma le Minisita o Tupe, o lo o i ai le vaaia o le Faalapotopotoga o le Faaputugatupe o le Lumanai Manuia o Tagata, faatasi ai ma le Taitaifono o le Komiti Faatonu, faapea le Ofisa Sili o le Pulega o lea Faalapotopotoga a le Malo, na faalauiloaina le 6% ua pasia mo le tufatufaga ua amata ai le tausaga faaletupe fou 2026 i le 2027. Ia, mo le silafia ua maea ona totogiina atu le 4% ia ia Fepuari 2026, ia lea ua faamaea atu le 6% mulimuli nei. Ia, o le tauaofa'i o le tatou 6% tului faameaalofa e $61 miliona tala. Ma o lenei fesoasoani e faavae i luga o Tala o le Tupe e oo ia Me 2026, ia ma fuafuaga mo Iuni 2026. O le faamoemoe lava ia, ia, ina ia lagolago i manaoga vave o aiga, ia, po o le tatou cash payout. Ia ma faamalosia foi le teu faafaigaluega umi, ia, o tatou faamanuiaga nei. Ia, o le fesili pe faafefea ona totogiina atu. E lua vaega o le a faatino ai lenei faamanuiaga. Muamua, tuuina sao atu le 3% ia, i sui faisaofaga e ala i seleni ia, po o le tatou cash payout. Lona lua, tuuina atu le isi 3% ia, i totonu o saofaga ia, po o le deposit foi i totonu o tatou members account. Ia, o le a amata faamatuu lenei faamanuiaga i le aso Faraile, aso 3 o Iulai 2026. Lona uiga e ke onosai lava le omiga o le pati mai inā nei, ia, e tau agai lava i le aso Faraile, ia, o ina o lea faatoa active ai le tatou portal. Ia, ma o le a tatala atu le faaaogaina o le tatou NPF app po o le portal i le itula e 12 i le vaeluaga o le po o le aso Tofi, ia, o le aso 2 Iulai 2026. Ia, mo tatou sui faisaofaga o lo o i ai aitalafu tuua, ia, o lo o e avatu pea le faamaluluga, ia, e le maua sao le faamanuiaga, ia, a o le a faaaoga e totogi ai a latou aitalafu tuua agai i le tatou NPF. O vaitaimi e talosaga ai, ia, e 3 masina e tatala ai lenei faamanuiaga, ma e faagata i le aso 2 o Oketopa 2026, ona tuuina foi lea i totonu o saofaga a sui faisaofaga, ia, pe a oo atu i le aso lea, ia, e le i pikapina pe le i talaina foi i tua. O faamaumauga i tatou faletupe, ia, e avatu pea le fautuaga i le mamalu o tatou sui faisaofaga, ia, e siaki ma faamaonia a outou faamaumauga o faletupe ina ia mautinoa, ia, o lo o tutusa ma faamaumauga a le NPF. Taua tele vaega ia aua a sese, ia, lona uiga e ese le vaega e alu i ai ia lau faamanuiaga. Le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia o le Minisita o Tupe, le Afioga a Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ua faailoa e le Pulega o le NPF e 35,000 tagata faisaofaga o lo o i ai a latou seleni i le faalapotopotoga. O le afea o Samoa e tagata e malaga mai e asiasi i aiga ma i latou e tafafao o lo o numera tasi ai pea Niu Sila, pito atu i ai Ausetalia. O lea ua molimauina ia tulaga i faamaumauga lata mai ua faailoa e le Pulega o Tagata Tafafao mai i Samoa mo le masina o Me o lenei tausaga, a o tali ai faamaumauga mo le masina o Iuni. I le masina o Me 21,419 tagata na malaga mai i le atunuu, ma o se siitaga e 12.2% e faatusa lea i isi masina ua maea o lenei tausaga. O faamaumauga lata mai foi, ua faailoa ai o le 93.7% o tagata malaga e latou te faaaoga vaalele, faatusa i le na o le 6.3% i latou e malaga mai i vaa o le sami. I tagata na malaga mai ia Me lea e silia i le 21,400, o le 15,772 o tagata na tafafao mai i le atunuu, o se siitaga e 11.1%. Pe a faatusatusa lea i tagata tafafao na afea le atunuu i le masina o Aperila o le tausaga nei lava, ma o se siitaga maoae e tusa ma le 12.8% faatusa i le masina o Me o le tausaga ua mavae 2025. Mai le aofaiga e 15,772 o tagata tafafao ia Me o le tausaga nei, o le 8,041 o le au tafafao mai Niu Sila, o se siitaga e 51%. O Ausetalia e 3,358. O tagata tafafao mai isi atunuu e pei o Amerika e 1,770 ma Amerika Samoa e 236. Faaalia le Pulega o Tagata Tafafao, o le siitia pea o i latou e afea lo tatou atunuu i tafaoga ma asiasiga, o se faailoga lea o le faaauau pea o le sologa lelei o taumafaiga uma e uunaia ai le tulaga i le faatosina mai o tagata tafafao e asiasi mai i Samoa. I le silia i le 15,000 na asiasi mai i lo tatou atunuu ia Me o lenei tausaga, o le 6,662 o turisi tafafao, a o le 5,465 o tagata tafafao na asiasi mai i aiga ma uo. O le 2,290 o tagata na malaga mai i le atunuu ia Me ona o malaga i fonotaga faapisinisi, ma le 133 sa malaga mai i lea lava masina o lenei tausaga ona o taaloga. O lo o i Samoa i le vaiaso nei sui faipule e toalua o le Senate o le Malo o Farani i se malaga ua autu i le fia sailiili ma fia silafia o tulaga o upufai o Malo i lenei vaega o le Pasefika. O le Aso Lulu na feiloai atu ai ia sui faipule o le Senate mai lea Malo i le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Palemene ma le fuafuaga e feiloai atu foi i nisi o sui faipule o le tatou Palemene aemaise o sui o le Malo. O lo o i ai foi le faamoemoe e feiloai atu lea savali i sui o Faalapotopotoga Tumaoti uma i le atunuu. Ua faailoa e le Ofisa o le Amepasa o Farani i Samoa, o le afea o le tatou atunuu o se tasi o polokalame a se faalapotopotoga o sui faipule o lea Malo o lo o galulue ma nisi o Malo i le Pasefika i se taumafaiga e fetufaai silafia ma isi Malo o le Pasefika i le faagaoioia o pulega ma upufai o Malo. O se tala mai i le Faamasinoga, o se siaki a le Ofisa o le Tiute na faia i le vaa o le Lady Samoa, lea o lo o faia malaga i le va o Mulifanua ma Salelologa, na maua ai le potu o se alii e galue inisinia i le potu o Afi o lea vaa lau pasese o le Malo, se sikaleti maluana se tasi ma fatu e 38 o le laau faasaina. Ua faailoa lea tulaga i le faaiuga tusitusia a le Faamasinoga Maualuga i le faia o le faasalaga o Mafutaga Eteuati sa galue i lea auaunaga i se tasi o vaa lau pasese o lo o tautuaina malaga i le va o motu o Upolu ma Savaii. Ina ua maua le sikaleti ma fatu marijuana, na oo le mataupu i leoleo ma faia ai loa moliaga. Na muamua tetee le ua molia i moliaga ae ina ua valaau le mataupu mo le fofogaina o molimau, na suia lea tetee i le ioe o mafutaga i le moliaga o le umia o le sikaleti marijuana ma fatu e 38 o le laau faasaina. O le faasalaga e 5 masina ua tuli i le falepuipui mo le umia lea o fatu o le marijuana. O lona umia o le sikaleti marijuana e tasi, ua faapafala se faasalaga e aunoa ma le faamaonia o lea solitulafono. O le faaiuga a le Faamasinoga, ana faapea na o le sikaleti na maua o ia umia e tautala tuu mai. Ae ina ua maua ma fatu o le laau faasaina i le potu o le ua molia, o se faailoga lea o le faaauau pea ona ia tagofia o le nakoti po o fualaau faasaina. Faaalia i le faaiuga a le Faamasinoga o se tasi lea o aiaiga e sili ona ave i ai le faamamafa a le Pulega o Vaa o lo o faia le tautua i malaga i le va o motu o le atunuu. O le faia lea o siaki faafuasei a le Ofisa o le Tiute i lana aufaigaluega i luga o vaa, ina ia mautinoa ai e leai se isi na te faaaoga fualaau faasaina. O le toe filifilia o le Onomea Productions na te tapena le polokalame atoa o le sailia o se tamaitai o le atunuu e avea ma tausala o Samoa, ua faailoa ai e lea auaunaga tumaoti le tatala ai nei o le avanoa e lesitala atu ai ni tamaitai mo lea tauvaga e faia i le masina o Setema. Ua faailoa i le faasalalauga o le amata o le lesitala o le kamupani telefoni o le Digicel o lo o avea ma lagolago autū o le tauvaga o le tausala o Samoa o lenei tausaga. O le tauvaga i le tausaga ua mavae, e toa-12 tamaitai na saili ai se tausala o le atunuu, lea na manumalo ai le tamaitai o Iliganoa Feagaimalii Soti, o lo o tauaveina nei le pale o le tausala o Samoa. Tala ia o lenei aso, soifua. Puipui lou aiga i le tau malulu. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulu. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulu. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulu. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o au o Lapi Mariner, mau pea lau leitio i le Radio Samoa 1593 Amo. Malo le foe ave taavale i lenei taimi o le taeao. Faamolemole vaaia auala o lo o kolosia nei whanau e ave le faamuamua ma uso ona faasaosaoina lau taavale i vaega o lo o kolosia nei whanau mo le latou saogalemu le aoga. I taeao tau feoloolo mai ia luga o highways nei taimi o le taeao. Ia, ma le tele foi o nisi o vaega o le auala e ui a le pisi. Ia, ou te iloa lea tau feoloolo mai lenei taimi o le taeao luga ai o highways. Mo tatou o malaga mai North Shore i le pito le i tua i New Green Heights. Faasolo mai lea i Squadron Drive, faasolo mai i Whenua Pai. Fai se poloka laitiiti lava e le i oo mai Whenua Pai, faasolo mai Hobsonville, le i oo mai Hobsonville. Ia le Highway 18 fai se poloka lenei vaega o le taeao. Pasi mai loa Hobsonville, link mai le 16 i Westgate, manaia le flow lelei ia. Faatoa toe poloka lava 16, ia, round Morningside, Western Springs. City bound nei taimi o le taeao. Afe mai lea o le 20 mai o le 16, Point Chevalier, manaia le flow. Na o lau tilotilo atu, pau le vaega southbound o le 20, E le i oo mai Hillsborough Road off ramp, pau na le vaega o lea e mumu mai lenei vaega o le taeao. Pasi mai loa Hillsborough Onehunga, manaia luga le auala laupapa. Afe le malae vaalele 20A, la e pisi ala e flow lelei, faaauau mai le 20 Massey Road, la e manaia, la e pisi ala e flow, ia flow lelei lava. Westbound o le State Highway 20, around Lambie Drive, fai si poloka lenei vaega o le taeao. Pasi mai Puni Road flow lelei, ia se paia lava le alu agai i le west. I luga o le Highway 20, State Highway 1 city bound, flow lelei lava na Alice Lee, Mount Wellington on-ramp, Alice Lee Penrose, city bound on State Highway 1, fai si poloka lenei vaega o le taeao. Tatou le malaga mai North Shore, seki palagi kākou, la e pisi a, la e flow lelei a, mai lava i o Silverdale, Otea Valley, Wairoa Valley, Takapuna North Coast, la e pisi a, la e flow lelei lenei taimi o le taeao. Luga na o le auala a taavale, malo le silasila, malo le foi, tumau le saogalemu le agai i tiute ma galuega o lenei foi taeao. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu, connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe, the lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pasifika. We are ClickX. Mai gala tamani nei le tala o le tau lenei taimi o le taeao vave atu Samoa 21 wai le mafanafana le manaia le malu o le ea i Samoa lenei vaitaimi. Tea le iva i Samoa 21 ai mafanafana e tumau iga lagi lelei o le tau i Samoa i ei vaega e pau ai timu o lenei foi aso. O lea ou te vave atu 26 e oo i ai le maualuga o le vevela, ko a magaia aso. Manaia le malu o le ea i Samoa. 23 i lona maualalo o le malu na po o le vevela o le ea la i ai Samoa i lenei foi aso. Faatalofa atu i paaga o le tatou polokalame, Amerika Samoa faapena foi Samoa, Facebook ma le YouTube faapena foi le FM 106.1. Tatou mafuta lenei taeao, malo lava le soifua manuia. Tatou kolosi atu le vasa Tasimeni lena i tua atu i Australia. Good day, mate. Malo le soifua manuia lenei taeao le mamalu o le atunuu i so o se vaega o Australia o lo o tatou mafuta ai lenei taimi o le taeao le lomo i Canberra. Iva o lo o i ai le malulu i lenei vaega o le taeao. Uiga o le tau faamauina mo le laumua. Vaavaai atu o lo o i ai a severe weather warning for damaging winds mo tatou i Canberra, na faasolo na auaoa pau timu i le aso 14 o le maualuga o le malulu faamauina mo Canberra i le aso. Faatalofa le mamalu o le atunuu i Melbourne. Tele tatou faatalofa mai Melbourne lenei foi taeao, malo lava le soifua manuia. 12 Lo i le malulu o le aso, vaavaai atu o lo o i ai foi ia severe weather warning for damaging winds mo tatou. Marine wind warning, lapataiga mo le gataifale. Pau timuga Melbourne i le aso, 14 le maualuga o le malulu faamauina. Ia mo lenei faastofi ua tatou aulia le mamalu o le atunuu alala papaaao Sini Australia, malo lava le soifua manuia, 15 o lo o i le malulu i lenei taimi o le taeao, manaia sulu matagofie o le la mo outou i lenei aso 23. Kai amuia foi outou 23 maualuga le vevela faamauina mo Sini Australia le aso. Brisbane Australia, malo le soifua manuia, 14 o le malulu lenei taimi o le taeao. Uiga o le tau i le aso e auaoa lagi lelei le tau. Sorry, 25 le maualuga o le vevela. O ka, o ka e se vaai. Kai amuia foi outou ia. I le vave atu i Perth, Australia, 11 lo i le malulu lenei taimi o le taeao. O uiga faamauina o le tau e auaoa lagi lelei nisi o taimi 17 maualuga le malulu. O le tele nā vaega o Australia ia ma le tulaga o i ai le tau. E nisi sa faatalofa mai Adelaide le aso, faamoemoe o manuia mai le tau mo outou i lenei foi taeao. Se mai le tala o le tau le nofoaga o faasalalauga Radio Samoa, Tamaki Makaurau Aukilani. Oka, whā o lo i le malulu lenei taimi o le taeao. Vave aku i fafo, manaia o le sulu mai o le la lenei taimi o le taeao. So le tumau i ngā langi lelei o le tau i Aukilani i le aso. 15 le maualuga le malulu faamauina mo Aukilani i lenei aso tofi taeao pe aulia. Langi lelei foi le tau 15 le maualuga le malulu, tutusa lelei a le tau o nei mataeao. Vaega i ona tua atu auaoa langi lelei pau nai uaga nisi o vaega o Aukilani le aso Toonai. Faasolo foi na lagi lelei le Aso Sa, pauti mo le Aso Gafua, lagi lelei le Aso Lua ma le Aso Lulu o le vaiaso lumanai atu. Faamaumauga uma nā le vaitau lenei foi taimi o le taeao o le atunuu alala ma papaaao nisi o vaega o le kelope i le manatu o le manuia mai le tau mo outou lenei foi taeao fou. 19 o tele itula e 8 o tatou tala mai Samoa pei ona faasalalauina i lenei taeao toe faasalalauina pe a tala itula e 12 le aoauli o le aso ma le 7 i le po ananei taualuga o tatou tala mai Samoa le tala 8 i le taeao a taeao. Tala fiafia i le vaavaai atu ia mo foi ngai tufatufaga ia o dividends o le NPF kai amuia foi outou ia a manaia nei vaitau o le tausaga o tatou i ai. O le ualesi mosooi i le aso Faraile lea na tea atu nei, na ma talanoa ma le susuga Asoalo Setumua a o la e e latalata i Matautu i le mea e i ai le uafu. Lea na saunoa mai ai Asoalo o lea e vaavaai atu e le o malaga le vaa lea o Lady Naomi i Tutuila. Ia aua e pei o Aso Tofi po o Aso Tofi e masani ona malaga ai le vaa i Tutuila. Na i ai lava la sina tau masolosologa foi lele po o le a le mea ua le alu ai le vaa. Ia aua e pei e fou i lea tulaga malama ae lava se Faraile ua leai se vaa ua malaga i Tutuila. Ia o lea la ua maua atu la lona uiga lea e i ai le sailor lea na po o le tagata faigaluega lea na pei ona aumai e tatou tala i lenei foi taeao. A, o le uiga la lea e faamaonia ai la i le tulaga lea masalo po o le mea la lena na le alu ai le vaa i lena vaiaso ua mavae. Ia, a o nai vaega na i Samoa i lenei foi taeao aua le maimoa ma le faafofoga mai a le atunuu. Tatou polokalame lenei foi taeao fou ma le manatu o lo o manuia le taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sole ke whai ko le matua e maʻingi o le malulu mo matou i nei i New Zealand sole. Ia te faapena foi Australia le feololo mai Brisbane mai isi vaega o la e malulu o le taeao a ona ua matua vevela o le ea. A, 21 ua tea le itula e 8, usu mai lau maimoa ma lau faafofoga o le faatafiti o lenei vaiaso o tatou mau faa-Samoa. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. O le ala ua tutonu i suafa. E i ai le talitonuga o nisi o tamalii taua o afioaga e ave i ai le upu suafa. O upu e fai i se faalavelave ua tupu i se suafa. O le aso ma le fue fai mai o gafa tau tupu ma gafa tau malo ona o le ala ua tutonu ia te oe le suafa. Le ala foi lea o le tilitili alualu mai, pe ili pe laufalavao, ae o le mativa fesaga'i e tua i le fealofani. Tofa malie e ui lava ina pa'upa'u, ae tau ia ina oo i le pea. O le ala ua tutonu i suafa. Manuia lau faasausauga Samoa. Talofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua faaitiitia nei tausaga mai le 60 i le 58 tausaga le matua o le soifua ua faatinoina ai polokalame o siaki ma faata o le kanesa o taufale. E leai se galuega tele e te faia, e aulia loa le 58 po o le 59 tausaga le matua o lou soifua, o le a lafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suesuega ma faata o taufale ma faamanuia atu lou aso fanau. Ae o le vaega e lelei ai, o le a maua fua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga, i suesuega ma faata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi. E vave ma faigofie. O suesuega ma faata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, fai loa. Uso. Oso. Sure, fefe ua kausiga ia o maka le i la manga ia o lau taavale fou. Na voi we amu se uso. Bye. O le Enterprise Motor Group man ka. Ua ou usu ia i le taeao ananei, le i umi ang whakamoe e le aufaigaluega, ae oo aku le afiafi ua show lau tama i luga lauala. Ma ua uma atu ai ngā taavale, pikiapu, SUV, van, so se koʻi ngā taavale a. O fea e te fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau. Saili, filifili, ma ave loa lau taavale. Ua leva sa'i faalavelave, ua le iloa le mea fai, o le Friendly Loans le auaunaga e fai mea mafai. Le tamaitai o Agnes Towers Moore o le a tautua mo oe. O 800 799 799 o le tali o lou faamoemoe. Le Friendly Loans mo nonogatupe, Tuatusi 27D, Waiparera Avenue, Henderson. O fea e te lua o i ai? Ma te o e ave le suesuega tau fale a Ma Aroha. Ua uma ona fai lau siaki? Leai, o le ma lenei e laitiiti tele. E le o toe faapena ma, ua pau i lalo le tausaga i le 58, o oe lena, ma oe foi pa. O le tausaga amata mo le suesuega o le kanesa o le taufale o lea ua 58. E 58 pe 59 loa o tausaga ona lafo atu loa lea o mea e fai fua ai lau suesuega. E tai lua tausaga mafai, seia atoa lau 75 tausaga. Faamolemole, fai mo i matou. O le a lafo mai i le meli. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O loo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le 25 tālā i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le 24 tālā i le vaiaso. Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E iai aiaiga faapitoa. Ina foi sa fai lau motu Te paila tua whiwi o polu Te o te iloa E la o la au mea o le doa E o le la au e sua mari E o le suka mai whiri e O tuku ana ia pia i tatanu o le whare mari Say my darling toka oi Tini leo tiele naloe Le ngalo na wami o whawhiu loto Te manatu alau masani Te lei le pamatangi tangi e topa oi Te ola pele tatasi. Taloa nei te kirikiti Pe oe se moa moa fiti Te au polo mo moe moe ma se au whaatea tabere Ae siva mai se mose E o se mōriri tosi tosi manu vai vai Te ane waia o se telefone Say my darling toka oi Tini leo tiele naloe E ngalo na wami a whawhiu loto Te manatu alau masani Te lei le pamatangi tangi topa oi Te ola pele tatasi. Avatu ia lau meaai, ma se e malolo ai, ma mapoe fonua, ae soia le te fetalai. Se mai kare i tō pae, tini leo tia le galue. E ngalo au a mea whapea o koe. Te manatu a lau masani, te lei le whakamatagitagi e tō pae. Mea lau pele tō tasi. Te taua i whaalatanga, talaua pua ina i le ala. Vai mai e solo moe le teine le manao i le tama. Ai ui le au te lekea. Au lava ua uta pea ua matele siaki sa pala vena veni mana mea. Se mai nai tō paoe, tini leo tia le ngaloe. Le ngalo au a mea whapea lotoe. Te manatu a lau masani, te lei le whakamatagitagi e tō paoe. Ia lau pele tō tasi. Faafiafiaga o le taeao mai le penina tia fau le tautua le Radio Samoa ua mai le taimi o le tatou polokalame tua i le eleele. O le avanoa foi o le taeao e faatalofa ai le polokalame, paga uma lava le tatou polokalame, le aufaifaatoaga ma tatou e fiafia tele e totō le fatu o le laau, auā e faamoemoe tatou e fua mai le fatu lenā mo a taeao, matua i ai tatou i le taugatā tele o le soifuaga ua feagai nei ma tatou. Susuga Tuilaepa Ropena Kovati ma le tatou polokalame tua i le eleele o lenei foi taeao fou. Tuilaepa, malo le soifua manuia. Faatalofa atu lau Susuga Tavae ma le Afioga ia Galumalemana ma le tatou Ofisa Faasalalau. Faatalofa atu le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faafogafoga mai i ona tulaga faalupelupeina. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama ua sulu mai foi le la. Sao. O lo o toa le aisa ia, o lo o toa le aisa ia matou nei Waiuku. Ia, ia, so le malulu o le taeao alii, a. Ia, o le, o le ka le ke ke u vai malulu. Ka manaia le sulu mai o le la ma koe kiki foi mafangafaga mai, a. Ioe, ma le taimi lenei, faaaoga manatua, faalala mo le 20 minute, 10 minute faalala ai ou foliga, a o le isi, a o le isi 10 minute faalala ai lou papatua, ia, ia maua i ou totoga o lou tino ia, ia, ia le la. Ma ia fafagu ai i luga totoga o lou tino. Ia mataulia o le taeao e le mamafa le la e mama e tele ila i le la. A koa sau a faipula ua manaia lena. Ma o vitamin D, fai mai e tele e aga o matou le vitamin D na te feaveai e minerale ma vitamin i totonu o lou tino. Ma e malolosi foi pona ivi o lou tino. O kama le aga o le agaga le vitamin D. Manaia. Lelei. O le taeao nei ta te fia talanoa i le aoga beans, o peas, lentils, ia ma nai tips laitiiti lava mo le gasegase lea o le kanesa faamolemole a. Ia faafetai ta amata atu i P, o lau aiga lea o le P, o le faapalaiga o lau aiga nei o legumes, L-E-G-U-M-E-S, le i ai P, P mamafa, P uumi, ma P māmā, P lapotopoto faia ona fatu. Ia ma mea o lentils, o lentils la, a alu atu e sue supermarket, fesili i i le aufaigaluega e ua ke sue gata le mea e maua ai lentils. Aga tele lentils mo i mo mea o supo, togi supo. Mai la, o mea nei o P ma lentils ma fatu laau nei, o P, e totonu o atigi isi mea, ia, o, e, o, ia ma pau. E ai le pau, e ai foi ma fatu. E le gata ina, aina ia pau, po o le atigi, ae aiga foi le fatu lea i totonu o le atigi. O fatu pi e masani ona a mamago e faa e polisi le le aufaifaatoaga faaila lea ae le i faatauina. Ona o fatu laau nei o lo o i ai i le tele o mea aoga e pei o minerale, vitamini ma protein i totonu. O lo o i ai foi uma mea aoga o lo e toe ola mai ai le isi laau fou. E tasi, e tasi le, le iputi o lentils e maua ai 14 kalama o protein e tusa lea ma fuamoa e lua. Wow. Ia kamalaga, tusa ngā equivalent to two fuamoa e, e, e kasi le iputi o lentils. Mm. Mai e tele foi mea aoga e, mea o fiber, lea aoga e maua mai, mai protein i ano manu. Mai la, o le healing power la o le kama nei, o le aoaiga lenei o le o pi ma lentils, e tele mea e puipui ai lou fatu, aoga mo lou fatu. Ona o fiber lea e maua mai i latou, o latou nei, e mitiia i le, i le gao mai i au meaai le ai le pipii i autafa o alatoto. Ia e aoga foi meaai nei, e control ai le blood sugar level. O le mineral o le magnesium, lea e maua mai le, le pi, fa mai, e aoga e control ai foi le toto maualuga. Aua o le magnesium, mineral o le magnesium, e relax ai alatoto, ma faalautele ai le avanoa e tafe ai le toto i totonu o lou tino. Ia lea tuutuu ai lalo le pressure o lou toto. Ia o pi foi ma lentils, e pito tele ai ia metotia aoga foi le tau o antioxidant. E lea puipui ai lou tino mai i osofaia i faamai eseese, po o fitofito o le tino, kama ngā, kama o le va ngā. Ia aoga foi e mai faa faaleleia atili ai i le pau o le tino, ia ma o tigilima, ma lo ai o tigilima, ia ma faaleleia atili ai ulaulu, ia malosi foi ia, ia maso o lou tino. Ia o key nutrients la mea aoga lea e maua mai i kama, mea o fiber, B vitamins, vitamin A, vitamin C, protein lea e maua mai ano manu, lea foi e maua mai laau ia, ia ma mineral o le iron ma le magnesium. Ia kama, kala la ngā o pi mo lau aiga ngā o legumes mo tātou nei taeao. Malo, malo, manaia. Ia, ua la e tele a beans ma peas le e faatau a alu tagata ia mai e sau ia e faala ma faamamago ma taumafa, ia la foi tele foi i faleoloa la ua ready na faatau mai a taumafa loa. Ah. Ia, o taimi nei o la e maua mai te o imported beans mai Australia la i le taimi nei ua uma tatou ua sama e maua ai pi. Ia, e aga fatu pi la lea maua i faleoloa, i supermarket. Kama ngā kongi i supo, a whaanga fatu pi, soka i le vai i le pō, i le pō, ae le tū e tono supo, i le mea fatu pi. Manaia, manaia. A vaga ia o lentils faamolemole a. Ia. O lentils o isi foi ituaiga fatu, fatu pi ni ia. Oh. E whaakau mo mo packet, e whaakau packet i kongo supermarket. E le maangaia i le supo o tamana. Oh, okay. Ia, foi fatu, fatu pi ese ese ngai tonu o packet. Okay, lelei. E i nai tips mo le tulaga lea ua solo ke whako lea, o le pipisi o le gasegase o le kanesa, o le makuaʻi tele o tagata ua afaina ai alii. Ioe, afai o le fesoasoani la avatu, o sailiiliga o tatou polokalame mai fomai faapitoa i laau faanatura. Fai mai, afai ua maua oe i le kanesa, o le fautuaga lenei na ma le fomai o laau faanatura o Barbara O'Neill, fai mai, o mea muamua e aua ne i toe taumafa ai ia, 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 ia tagata o maua mai cancer, fai mai, o mea sumalie. Aua ne toe ai mea sumalie. Fai mai o le suka. E atili ai ona sosolo le faateleina o le kanesa. Ia mai faasa se mea sumalie e pei o le suka, honey, o le, o le, o le golden syrup, mo mea o condensed milk, ma fruit e pei o so se koe fruit a faasa pau la le fruit e aoga, o le green apple, po o le Granny Smith. Ia ma le grapefruit. Ka ma ngā whaakanga wha mai ei la ko anti-cancer property i tonu o fualaau na e lua. Mai aua foi ni toe taumafa i mea ai ai fefete. Me i falaoa, panikeke lapotopoto, ia, ae lelei le panikeke mafolafola. O le isi mea e faasa, o mea ai gaosi mai le susu, po o le povi. So, e i ai le cheese, o le butter, o le yogurt, ia, suesuega lata mai la mai faamaonia ai, o le susu povi, e oona mo le tino tagata, e toxic for the body, for the human body. Mai na design lava e le Atua le susu o le povi e mo tamai povi. A matua loa tamai povi le toe inua le, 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 le tamai povi. Ae maua mai lona malosi i mea o mutia. Ia, fualaau nei e aoga tele mo le kanesa. O le broccoli, muamua top lava le broccoli. Ia o le kale, kasi lea fualaau e seasea mo i supermarket, ae maua i flea market, o le kale. O le broccoli mo le kale, those are the two anti-cancer vegetables. O le auaiga o le kapisi, i le lelei a se kapisi, ma le isi mea o le garlic, ai ngai saina. E ma le isi ko le isi le ka malo, fai mai, he eats one clove of garlic a day. O le garlic. O mai o le garlic, e kape e garlic ia i musele o le kanesa, o mai kills cancer cells. Ia le isi mea o togafiti fai mai e saka le lau sasalapa, inu sau le sua ma le isi mea o le lauesi. O tasi la lau e whaonga, ia fai mai whaonga pe a pe ono ni lau o le sasalapa e saka. Ia na pe 10 minute. Ia na inu la ele pe whaasolosolo au inu le siaso, te whaasolo le siaso toe inu foi. Ia o whatu foi o le sasalapa, fai mai o whatu sasalapa tui whaapala o na saka lea. Ma inu lea o le sasalapa, o le sua na sasalapa. Ia ngai tips na mo tātou nei taeao. Malo, malo. Malo faafetai, ia, faafetai mo le polokalame lenei taeao fou, ia, se vana ai se vaega te fia saunoa e faauma le ta polokalame. Ia manatua lava faamanatu o le tatou 5 plus a day ala itiiti fualaau e taumafa le aso le lima pe sili atu foi. Ia a tele atu, tele lou sao e faamalosi ai lou tino e puipui atu tele faamai, aemaise lava i taimi nei ua soosefai gofie o tatou tino faamai. Ia e i ai se isi mea fia malamalama atili e valaau mai le 021 253 6695, 021 253 6695. Malo. Faafetai. Faafetai lau susuga Tuilaepa, manuia faiva o lenei aso. Ia, e manuia fuafuaga o lenei vaiaso, faasoifua ia. Lau susuga Tuilaepa Rebena Kovati ma le tala polokalame Tua i le eleele o lenei foi aso tofi. Ina ua toe 19 minute o lo o toe le talo le itula e 9. Nai matua ma tatou uma na moli tamaiti i le aoga, malo lava le onosai i le malolo o le taeao pese lea mo oe. Ua matagofie le aso mua ia mua o Sauni mai lau pati ma le potu pulaga Samoa mai e faafiafia E faavae Samoa i le Atua O lou faasinomaga lena Samoa e lou atunuu pele E pele pea i lou agaga Tupulaga Samoa mai e faafiafia mo le aumai moa Faamanene lau siva ma faalio uiga tausafia Sese mai ala ia teine Samoa taulele ai ia ne loa E o au o le Samoa O te mitamita i le vasaloloa. Tama ma teine Samoa ia e manatua Galuega fita o aiga Aemaise o matua Aua o soulu manai manuia E maua ai oe le fiafia Ia tumau i le atu ma finau i mea lelei E sili lea mo i taua Tupulaga Samoa o mai ai faafiafia mo le aumai moa Faamane ele e lausiva ma faalio uiga tausaafia Seesee mai ala ia teine Samoa taulele ai uli ane loa E o au o le Samoa O te mitamita ai i le vasaloloa Tupulaga Samoa mai ai faafiafia mo le aumai moa Faamanene lausiva ma faalio uiga tausafia. Se'ese'e mai ala ia teine Samoa taulele ai uli age loa. E o au o le Samoa o te mitamita i le vasaloloa. E o au o le Samoa o te mitamita i le vasaloloa. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Ave taavale, malo, malo lava le onosai i lenei taimi o le taeao, la e flow lelei lava luga o le auala, leai se faalavelave o tuuina mai leoleo lenei taimi o le taeao, tau feoloolo mai le pisi mai Greenhithe agai Hobsonville mo le Highway 18. Vaavaai atu, toe pau lava le vaega o lea e mumu mai o le Highway 16 City Bound, tatou malaga mai Sisifo agai le taulaga Aukilani, round Point Chevalier and Western Springs. O le Highway 20 le afe mai i le Tano, Point Chevalier, matua flow lelei, pisi laitiiti lava le i oo mai i Hillsborough, a la e manaia la e flow. Sau Onehunga, manaia, afe le malae vaalele, la e okay. Kau pisi laitiiti la malaga le malae vaalele 20 a lenei taimi o le taeao, faaauau mai le 20, seki kākou. E malaga i le State Highway 1 City bound lenei vaega o le taeao le agai atu i Sautiaga i le taulaga Aukilani, around Mount Wellington on-ramp and Ellerslie Penrose on-ramp, toe pau ana le vaega o lea mumu mai lenei taimi o le taeao. Malaga mai North Shore, seki paleni lava tātou i lenei taeao fou. Ave taavale, luga na o le auala ma le tulaga o i ai lenei vaega o le taeao. Ia, o le fautuaga masani ma le faamanatu masani a le Radio Samoa mo oe, saogalemu o oe o lo o faafoeina le taavale, saogalemu o pasese o lo o i totonu o le taavale o lo o e faafoeina ma le saogalemu taavale femalagaai i so o se vaega o le auala o le a oo i ai lau femalagaaiga o lenei aso, o lo o i ou aao. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends e vave a le ClickX? Mai Australia faapea New Zealand, tupe e lafo mai mo aiga. Upolu, Savaii ma Nonoʻa ma Lima i Samoa nei. It's simple with four easy steps. E faigofie le ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa ma o oomi le send. Aiga will receive in no time. E vave a e leai se tuai. But don't forget safe and secure. Saogalemu oi lau tautua. KLICKEX. Auaunaga faatuatuaina. KLICKEX. Faafaigofie sootaga ma aiga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Radio Samoa ma le tautua mo lenei taeao, a vaavaai atu i fafo le matagofie o le susulu o le la e ui lava i le malulu, susu mai foi le la, le aoauli ma i le mafanafana. Manatu manuia mai oe lenei taimi o le taeao, fea lava e faafofoga mai i totonu o lou maota, totonu o taavale, totonu o falefaigaluega. Luga o le Facebook ma le YouTube o Radio Samoa, FM 106.1 i Samoa, faapena foi le 105.3 Amoa i Aukilani. Malo lava faafetai le faatasi mai lenei taeao pese le mo oe. Mr. Cowboy. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Desmond takes a trolley to a jewelry store, buys a 20 karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh, yeah. La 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 la, life goes on. In a couple of years, they have built a home, sweet home. policeman lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she still sing it with the band. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, oh blada, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. Toe ono ma le afa minute loto o le talo le itula e iva o le faafofoga le polokalame malo le taeao le Radio Samoa faatalofa le mamalu o le atunuu fitaituga tiute ma faiva o lenei foi taeao faafofoga mai totonu o falefaigaluega faapena foi le faafofoga mai ave pasi ave loli ave courier ave taxi ave nofoa afi ma le kalapu o le au aveave e se le mo oe Aso Ao. Leala i Tagamoa Felicia Mikaele a fuli mai loutua manuia lava faiva o totoe. Ia se tofi. O le a se mea o totoe ia, lau pele ou te. Radio Samoa. 1593 Amo. In this update, hopes new workplace law will become a permanent fixture despite pledges to repeal it. An ACT Party bill reversing a number of changes in the 2015 Health and Safety at Work Act passed its third reading yesterday. This is despite heavy criticism from New Zealand First, and Labour is promising to repeal the legislation if elected. Workplace Relations and Safety Minister Brooke Van Velden says it shows the importance of keeping ACT in government. For the parties in this government, ACT definitely is on the side of small business and lowering compliance costs and regulations. I can tell you New Zealand First is not. The International Monetary Fund's New Zealand report card has the Finance Minister confident inflation won't weigh us down. The IMF's broadly happy with the government's targeted response to the oil price shock. It believes the annual inflation rate will peak at 4% within the next few months, thanks to high oil prices, before dropping back. Finance Minister Nicola Willis says inflation would have been a huge problem if the government unfurled the money hose like a lot of people wanted. They were saying there's nothing good to be had other than the government spending. It needs to cut petrol tax. It needs to give everyone extra cash in their back pocket. Calls for a licensing system for retailers selling tobacco to stub out the illegal trade. The Illicit Tobacco Action Group has seized more than 1.3 million cigarettes this week and made 5 arrests across Rotorua, Waikato and Welling and Auckland. Customs has seized 8.3 million cigarettes in the first 4 months of this year. Otago University smoke-free professor Janet Hook says it's still unknown which retailers sell tobacco. With a licensing scheme, we would have that information. We would be able to control where the outlets existed. It would give us a much better ability to monitor those outlets. A New Zealand accent will soon be available on Google Maps, with an aim to better pronounce Maori towns and cities. In 300 metres, turn left onto Karangahape Road. The feature will be rolled out from today. That's news. In sport, relief for England at the Football World Cup. They've come from behind to beat the Democratic Republic of Congo 2-1 in the round of 32. Captain Harry Kane has encouraged his side to savour the moment on TVNZ. You know, sometimes as an England player, when you go through tough games like this and games that you're expected to win, you don't really celebrate how you should. You know, we're the same as every other nation. We're through, so enjoy it. Meanwhile, Senegal have taken an early 1-0 lead over Belgium. A New Zealand connection to Scott Dixon's poised IndyCar team switch. ESPN reports the 45-year-old is set to join Arrow McLaren. That's the IndyCar operation of the British-based team, founded by New Zealand's Bruce McLaren in the 1960s. That's sport. I'm Jodie Gill. Radio Samoa. Afio mai le toafia le matua ma uso aliuma le e mai o tapaau ma le fetalaiga i loutou toafa o le ituau malosi e leo atu mauga ma le moana o paia na mafaigata o si o ulu pele o Fagasa. Lau tala i si o ulu e le whaia o ni mea whaanunununu le toafa ua au a whaupu le mamanu lea ua whaamalunu a o le toafia le matua le uso ali e tau iai le tutu le aualu matupua masala noa la te whaia ma whaataunu Tutuila ma Manua e te iso lava e le mateia Whaoe o te mamao i tua o le misiterio mai le Atua O te leo ina Lefaga ni fili faalatua mai i Vasa. Ae muamua lava i Sasuluia e le la ma le masina. Le toeaina e misi o ka ma le saofaiga o sitaulaga. Ua ele fatafa i lau tautua faaleagaga. Ua e sautia i le ala i le upu faamafanafana. Le atoe o le feagaiga o le tofa mai le Atua. Si ou nuu e luma fale i le sami ua pei o se faata. E femoemoai pe a faataua tale la ma le masina. E ala mai ai lau i'a ma lau manai mai le Atua. O le malae lea o le fealofani o malae pule ma malae tia. Tutuila ma Manua e te iso lava e le mateia. Faaoe ou te mamao i tua o le misiterio mai le Atua. O te leoina le Lefaga ni fili faalatua mai i Vasa. Ae muamua lava i Sasuluia e le la ma le masina. Lau tala i si ou vaa Samoa o le taula lava o le tai. Afai e te fia talitonu sue ane lou tusi e te faitau ai. E lelei le itulau amataga o mea ua masani ai. Ae aua lava e te sueina le loloto e nenefu ai o lau vai. Alo ua ova au faiga pei oe se kapeteni Europa. Ua e sii lo nuu tuu i luga o le maasalafa. Ua silami o Samoa a o fili i le tai se agavaa. Lea ua au mai o le tali o oe o le tautai matapala. Lili'o ua faamalo i lau tautua o sitaulaga. Le tapenaina o le auvaa ia malosi tino ma le manava. Salanoa e matupua malo sitai ma o ono tiga. Lou faasino magalena o le ala i le pule o le tautua. E le fealofani a fai o faiva ua masani ai. Le toaga nei mo tona fafai, alofa i sau taumafai mai. E lelei foi ona fai, ma tufana ai lo le e mitimiti ai. Ina nei o atu tafiu e tatali ua le toe fia ai. E le fagata maua faasino ala i o taolaga. Ua lena o se fiafiaga e maua ai sootaga mafanafana. Le amio faaloalo le tausaafia o le malamalama. Ae aua le saili malo i le fai mamago e faatupu mala. Uso e fai o le faiva ia tauagafau aua le nauna. O mea. faaola e faavavau. A ua fiu i malolo e sili ona fo'i le pitautau. Lou soifua i maumau a o ai a tausia lau fanau. E le fealofani a fai o faiva ua masani ai. Le toaga nei mo tona fafa, alofa i sa o taumafai mai. E lelei fo'i ona fai ma tufana i lo le mitimiti ai. Ina nei o atu tafiu e tatali ua le toe fia i ai. Tutuila ma Manu'a e te iso lava le mateia. Fao e te mamao i tua o le misiterio mai le Atua. O te leoina le faga ni fili faalatua mai vasa. Ae muamua lava i tasuluia e le lapa le masina. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grace House Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā. E maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Kia ora Aotearoa. Good news! The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday! Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. O tigana o nifo, faavave nei loa i le papa toetoe dental ma faaaogā lau community services card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le papa toetoe dental i le 278 4830 o le tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Dental smile every day. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Faitauina le upu o le poto ona o le tautua matavela a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services i Magele ma Samoa i taimi o mafatiaga ma faanoanoaga ona o le maliu. Manatua Ligaliga Fusi and Sons ma lana auaunaga o le a faamama avega atu mo oe ma le aiga. Valaau i le telefoni 275 3307. Poto, o le autu lea o le upu o le poto o lenei taeao e faitauina mataupu e lua o le tusi Faataoto. Lou atalii, afai e te talia au upu ma e teu i lou loto au poloaiga, e ua'i atu ai ou taliga i le poto, e faasaga atu ai lou loto i le faautauta. Afai lava e te valaau atu i le atamai, ma e leo tele atu i le faautauta, afai e te sailiili iā te ia e pei ona sailiili i le Ario, afai e te suesue i ai pei ona suesue i le oloa lilo, ona e lagona ai lea o le mataʻu i le Alii, ma e maua ai le poto i le Atua. Auā o le Alii na te foai mai le poto, mai lona fofoga le poto ma le faautauta. Na te teua le poto mo e amio sa'o, o le talitā o ia i e ua tonu lo latou savali. Ina ia leoleo i ala o le amiotonu, e tausi foi e ia le ala o ona tagata amioatua. Ona e lagona ai lea o le amiotonu, ma le faamasinoga, ma le amio sa'o, o ala lelei uma lava. A oo le poto i lou loto, ma ua malie ia te oe le atamai, e faafeao le mafaufau ia te oe. E leoleo ia te oe le faautauta, ina ia laveai ia te oe ai le ala leaga, ai le tagata ua tautala i mea faapiopio. O e tuua ala tonu ae ui atu i ala pogisa, o e fiafia e fai mea leaga, ua latou olioli i le faapiopio e leaga. O e faapiopio i o latou ala, ma vaogatatā i a latou amio. E laveai ia te oe ai le fafine ese, o le fafine ese na te faaoleole i ana upu. O le na te tuua le na tausi ia te ia a o teine muli, ua galo foi ia te ia le feagaiga a lona Atua. Auā e taunuu atu lona fale i le oti, ma ona ala i agaga o e ua oti. O i latou uma o e o atu ia te ia, e lē fo'i mai i latou, latou te lē maua ala o le ola. Ina ia e savali i le ala o e lelei, ma e tausiusi i ala o le amiotonu. Auā o e amio sa'o, latou te mau le nuu, ma e ua sao a latou amio e faatotoeina ai i latou. Ae vavaeeseina o e amio leaga ai le laueleele, e liaina ai foi o e e amio pepelo. Ua auina atu le upu o le poto i lenei aso ona o le lagolago mai a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services, ua mafai ona tuufaatasia auaunaga talafeagai i ni tau taugofie tele e fesoasoani atu ai a o feagai oe ma le popole ma le fememeai. E momoli faatasi atu ai ma faamaisega ma faamafanafanaga mai ia Ligaliga Fusi and Sons mo aiga uma o Samoa ua afea le maliu ma le oti. Valaau mai loa ia Ligaliga Philip Fusi Ligaliga, Toia Faapo Ligaliga, Togia Siulavea pe susu mai i le 28 Canning Crescent i Māngere. Ke sua malie oe Agaga Paia, afio mai ia e manaomia, o lou fetalaia mai, matou te fia faalogo i ai. E matou te malilie ai. He sua malie oe Agaga Paia, afio mai ia e manaomia, o lou fetalaia mai, matou te fia faalogo i ai. E matou te malilie ai. A apa mai. tago mai Iesu i ai. Ai mai o te tangi ai. Lau whaunga lea o te perofetai. O lo pai mai agaga paia e le mafai e upu ona faamatalaina ua suia ai o le gagana e le malamalama tagata auā o oe o le Atua e ou le mana. O lou pai mai agaga paia e le mafai e upu ona faamatalaina ua suia ai o le gagana e le malamalama tagata auā o oe o le Atua e ou le mana. Aapa mai fautu mai tago mai Iesu i ai. Pai mai o te tangi ai. Lau whaunga lea o te perofetai. Aapa mai fau mai tago mai Iesu i ai. Pai mai o te tangi ai. Lau whaunga lea o te perofetai. Lau whaunga lea o te perofetai. Lau whaunga lea o te perofetai. O lau whaunga lea o te perofetai. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Ua ova ma le 60 tausaga le tautua a le Christian Savings. O le auaunaga e fesoasoani i le galuega a le Atua, e ala i le lagolagoina o le fausia o fale tapuai, o maota o faafeagaiga, faapea le faatau, toe faafou o maota o le galuega. Faafesootai mai i le imeli info@christiansavings.co.nz po o le telefoni 09 582 0037, 09 582 0037. Tatou galulue faatasi e faalautele le Malo o le Atua. E i ai aiaiga faapitoa. Uso. Oso. Son, fefe ua kausiga ia o maka i ila magaia o lau taavale fou. La foi ue amu si uso. Bai, o le Enterprise Motor Group Manukau. Ua ou usu i ai i le taeao ananei. Lei umi ang whakamoe lau faigaluega. Ae oo atu le afiafi ua show lau tama i luga lauala. Ma ua uma lava ituaiga taavale. Pikiapu, SUV, van, so se ituaiga taavale lava. O fea te fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau. Saili, filifili, ma ave loa lau taavale. O fea e te lua o i ai? Ma te o e ave le suesuega tau fale a Ma Aroha. Ua uma ona fai lau siaki? Leai, o le mā lenei e laitiiti tele. E le o toe faapena mā, ua paʻū i lalo le tausaga i le 58, o oe lena, ma oe foi pā. O le tausaga amata mo le suesuega o le kanesa o le taufale o lea ua 58. E 58 pe 59 loa ou tausaga ona lafo atu loa lea o mea e fai fua ai lau suesuega. E tai 2 tausaga ma fai, seia atoa lau 75 tausaga. Faamolemole, fai mo i matou. O le a lafo mai i le meli. Ua maua le talafou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le a toe fo'i mai i lenei tausaga. Savavali ma matamata i le matautia o le vaitaimi o dinosaurs, o latou gaioiga ma a latou tagi. Pei e toe faafo'i oe i le 200 miliona tausaga talu ai. E aofia lenei mataaga i lau pepa ulufale, talafeagai mo le aiga atoa. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. O lo o i ai nisi o faasilasilaga o lo o ia te au lenei taeao o le a oo atu i ai le polokalame pe a maea le pese mai le rubber band. Ia taina mo i latou uma lava ma nai matua sa pipisi lava le taeao, tapenaina nai whanau e sere kou lelei e ui a le malūlū ae titi faitama tapenaina nai whanau lelei kele o kou. Relax la ia. Faavela koko Samoa. Pese le moe. Tofa Loretta. Manuia o laasaga lenei aso Loretta. Aua ke koe alu i o le masigi e o mai kupe. Ia ae faitau lau Tusi Paia ma faavela le koko Samoa le taeao. Nisi o faasilasilaga o lo o i le tatou polokalame lenei taeao, ia aua foi le maimoa ma le faafofoga mai a le atunuu, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. E a foi a o tausaili se sa mo oe ma le aiga. O le Enterprise Motor Group i Manukau o lau fale taavale faamoemoeina lena. Tele ia o taavale matagofie e te filifili mai ai. Ia, tele foi le fesoasoani a le aufaigaluega mo oe. Ia, mo se taavale talafeagai lelei mo oe ma le aiga e lei lou Suane i le latou tuatusi 567 Great South Road i Manukau. Ia pe asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecast.co.nz. Ia pe valaau le latou telefoni i le isi totogi 0800 502 234 0800 502 234. Enterprise Motor Group i Manukau saili, filifili ma ave loa lau taavale. Faatalofa i le Pulega ma le Faigaluega a le Enterprise Motor Group i Manukau, kamupani o lo o lagolago malosi i le tatou polokalame malu o le taeao. Faatasi ai ma le tautua a le Christian Savings o le auaunaga e fesoasoani i le galuega a le Atua e ala i le lagolagoina o le fausia o fale tapuai, maota o faafeagaiga, faapea foi le faatau pe toe faafou ia maota o le galuega. E lelei le faafesootai ane o le imeli lea info@christiansavings.go.nz ia po o le telefoni 09 582 0037 09 582 0037. Tatou galulue faatasi faalautele le Malo o le Atua e i ai ia aiaiga faapitoa. O e silafia o le Pulega Nuu Faapitonuu a Aukilani latou te fesoasoani e faatulai le tele o fuafuaga i le tou pitonuu a faatasiga lea e te fiafia lava i ai o le malae taalo na e le mama oe o le paka lea tou te mafuta ai ma nai aiga ma uo ma tafafao ai le vaitaimi o le mafanafana. Ia ae le galo ai ia le tou faletusi le fai ai ia polokalame e pei o le Wriggle and Rhyme ia po o le nofoaga faitele le fai ai vasega o le Zumba ma le fiafia ai le toatele o tatou. Nisi nei o mea o lo o faagaoioiina e le tou pulega nuu faale-pitonuu. E tai 3 tausaga ia ma faatulaga latou fuafuaga mo nisi o galuega o le a sosoo ai. O fuafuaga la pulega nuu faapitonuu e fesoasoani i le faatulagaina o le faaaogaina o tupe i mea pito sili ona taua mo tatou tagata lautele. O le taimi la lenei e te faailoa ai ia i latou se mea taua i le pitonuu o lo o e nofo ai. O lou aiā la lea ma lou leo e faaleo pe a e asiasi ane i le akhaveyourSay.co.nz /local board plans. Ia, ma faailoa i ai po o le a le mea na e te finagalo i ai, tau atu i ai i latou. Aua e tatau ona usitai mai latou i leo o tagata community. Fai ai mea lelei tele mo tatou, so o se nofoaga o lo o outou alaala ma matou nonofo ai. Faailoa mai ae le i maea le aso 23 o Iulai, lona uiga le aso lena e faaleo ai, faagata ai ia le tele o tatou submissions. Ia ma faaleo atu i ai nai vaega o lo o e silafia aoga tele mo tatou. Local voices, local choices. Manatua ne au tusi faalupega o lea e fai le tatou special. Ou te le iloa po o le a le umi ae vaai o pau faapitoa o lo o faia $50. Le tusi lea sa $70, a o lea ua pau la 50 a. So $50 le soga, $50 le vao filifili. Na o le Ofisa lava o Radio Samoa. E te maua i ai tatou tusi lena. E te maua le Ofisa o Radio Samoa le numera 3 pa 36 Hopewell Avenue i Manukau. Ia pe mafai foi ona valaau ane i le telefoni 262 1593, 262 1593. Ia pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai ai sau oka. Nisi na faasilasilaga o lo o toe i le o lo o i ai le tatou ofisa lenei foi taeao fou le tautua mo le Radio Samoa 15 93 amo ina ua toe 22 minute o lo o toe le tale o le itula e 10 toe pau na minute o lo o toe ona faamaea foi lea ma faamatafi le tautua. Ia le malu o le taeao mo lenei foi aso fou ma le manatu o lo o manuia mai oe i le alofa ma le agalelei. Tatou matai i le lagi. Koko Samoa, vevela le koko Samoa ai ma siga leai se faaopoopo ae. Ua uma foi le aso kofi ia. Lau pele la tamafutaga i le tele o aso o lo'u nei olaga. E uiina e tuia lo'u fatu, ae ua ou faamagalo atu. Lau pele faagalo mai loa a'u. He uiina le taula o tamana'o, o le mafutaga e le mafai ona galo. Le galo lou aiga, le agalelei ai ta tofaina, ia manuia lou olaga. Ai ni o leaga i le taimi o la tamafutaga, ua faamagalo ma o faagalo. O a foi ni ou sese i la tauava faamolemole, faamagalo ma ai ta. He uiina le taula o tamana'o, o le mafutaga e le mafai ona galo. Le galo lou aiga, le agalelei ai ta tofaina, ia manuia lou olaga. Ae sau ia lau pele, tuu mai ia o lou lima, tafatofa o alofa nei, o alofa na. E le galo o uiga ma lou alofa ia ita, faamanuia le Atua i lou olaga. He uiina le taula o tamana'o, o le mafutaga e le mafai ona galo. Le galo lou. tilotilo e pele o sau ai. Lau fua rosa e, le fua vero veta e, le fua ua ui moto ai le matalai. Oi, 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 e, i le rei malaia, le oti fafua se i le lalolangi. Oi, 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 e, i le rei malaia, le oti fafua se i le lalolangi. Laulupe ua lele, lele le vaomaoa, e talofa i lau pele, o lau pele ua le iloa. O taʻaga e o teine, o lou agasolo mai, o mata e tilotilo, pe tele o sau ai. Oi, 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 e, i le nei malaia, le oti fafua se i le lalolangi e. Laulupe ua lele faanana Jerome Gray le tautua le Radio Samoa lenei foi taimi o le taeao. Faatalofa le susuga Juna Tupesigano, Swissport, Auckland Airport. Malo uso le galulue, taumafai mai lau au i le vaiaso. Le New South Wales Blues. Ia, faatalofa foi i nisi o paaga le tala polokalame, fai mai lau avela lelei le koko alaisa le taeao o se matua manaia fekau i le ma le malulu. Fai lava ma vaai le tatou taavale faamolemole po o fai le full service. Ia ma nisi o vaega e faaleleia atili ai le taavale lenei vaitaimi o le malulu, le tautua le Tire World na Auto Limited le susuga Victor. Ma le tatou lipoti lenei taeao Victor, malo lava le galulue lenei taeao malulu, so good morning. Ia, soifua laulelei, soifua manuia lau susuga Tavai lenei taeao fou, ia malo lava le tai, malo tautua, mo lau tapuaiga maota ma lawa, po o fea lava e mafuta mai ai i luga foi o galuega. Ia, malo lava le tau ia te outou, ia, sao lelei lava lau saunoaga Tavai. Po o fea le taavale fou, taavale tuai, a maintain le full service i taimi uma. Yes, yes. O umi faiga ma saogalemu i luga o tatou auala. Sao lelei, sao lelei uso. Mai le lipoti o lenei taeao faamolemole, Victor. Ia, faafetai lava Tavai mo le avanoa, amata atu i le matou fanga penisini, aua ne i galo ia te oe, ia, 10 sene le isi nei, pe atu loa taavale matou pamu. 91 $2.89, o le matou kiso o le $2.39 sene, faaaogaina lou app o le Cartech, ia po o le Apple Cancel o le tatou faleoloa e moa pau i lou taavale i matou pamu. Gata foi lea matou sei, lou suafa ma tanu mai o Tegavaa lava i matou sei vaiaso taitasi. Fauakesi loa le LPG, tank service i $39 i le sene tonu lava tatou fauakesini. Gata foi lea matou fale falesinia, faalea lau taavale, mea tau lupea, te fale wharf, faatagitimu, maa taavale, o moli. Ia, gata foi lea o le lisiina matou taavale, ia, so se ute lava po se siapo se matou, mai nisi tolu nisi, o le lisi matou pupa, taupa, gata foi lea snow roof racks, interior peel, gata foi lea o matou scanner, scanner fale tonu lau taavale, moli i lau dashboard, mafua ai le fasi pepa le wharf, lau tele pa o lau sa i se matou flare, fena faatuina i ai. Gata foi lea matou taavale, i se taavale lava mo le matou fale taavale, taavale fou, taavale tuai, SUV, minivan, o matou pick up, uma na modify, uma foi na lisi faamaualuga, lisi me se polesa ua faatau atu uma na kei ia matou. O le sinoko ma faapii, pulpa, lisi faaumaka sa matou i ai. Ia, a faapea foi nisi tulaga ma toe add i luga, ua e le magao i luga spelling ua e atu a sui sisi sisi ia fai ma matou fai tulaga mo oe. Se ino sa tuai matou sa taavale fou. Manatua na o le laisene, 3 masina o lau bank statement, apalai lou taavale i le matou fale taavale, e matou car per week, fale taavale nei le aso Toyota 86, 2015 tausaga, 2.0 lita fixed manual, le atoatoa na $140 pemeni i le vaiaso. Ia vili mai le matou numera o 97274 3220 mo se fesoasoani i le matou falepau nei lava i Otawa i le 170 peso o Otawa, pau fou, pau tuai, City Max, mo se taavale lava, 15 i luga sa i sa 22, ia ae fai fanga mai lo taavale te si whakakau i te lau e ko ngā langu e te fia si i ai ana 20 tālā i le aso. Lako le City Rim, lako mlanga pau fou, a so i lau lau i kuai ngau leanga, a lako sawi fou mai i le matou fale rim nei lava i Otawa. Pau makataya mo tātou fou wili, 31, 32, 33, 37 ngā i lunga a se se brand lava mai matou Yokohama, Maxxis, Akili, Lito, ia mai si foi brand i lunga atu i whairo whiringa i le matou fale pau. Ma te lipe ina koe pau taavale a whāpea ngoku wale whao a singa lipe a mākou ia e fika lava le i le nei o tūlanga lau ngā wai le pau a whāpea wa e ku whaale tonu ia whamanuru atu. Le lava sui o le pau o taavale ia wā lau sanga le mūrunga o te wala whasai tawai. Mo le avanoa, sa manuia lou aso Samoa, soifua mai manuia. Victor, faafetai mo le lipoti lenei taeao, manuia faiva o lenei aso. Ia, lelei, fea lava e faafofoga mai lenei taimi o le taeao, te alofa ia te oe le fesele a maeloa lea. Ia ona faamatafi foi lea o le tatou polokalame malu o le taeao. Mo lenei aso tofi ua lua i ai aso o le masina lona fitu o le tatou folauga o le 2026. Ona o le. Samoa lou atunuu pele, ia mai a lou aao avatu lou lima o taua ua faatofā o le tā malu o le taeao lena. Mo lenei foi aso tofi, faafetai tele lava i lau talo ma lau tapuaiga ma lau faafofoga lenei taeao malulu. Manuia lava lenei aso, stay warm and look after yourself. God bless Tofa Na e silafia au i le amataga, Lou mafuaaga, lou taunuuga. Ua e tusitusia ou aso, Faia lou finagalo, fanau au mo oe. Silisili oe, silisili oe. Silisili oe, lou Atua, silisili oe. Ou te alu ea i fea ai lou agaga? Ou te sola i fea ai ou luma? Ua e siosio au i ou luma ma ou tua ua faaee lou aao i ou luma. Silisili oe, silisili oe. this update, a property commentator says the golden days and easy gains from New Zealand's housing market are over. Cotality's latest home value index shows the national median fell 0.2% in June, slipping 0.9% on last year. That's 17.5% below its 2022 peak. Economist Tony Alexander says the days of rushing to buy an investment property have passed. We no longer have 3 decades of interest rates falling. We no longer have net migration flows surprising on the upside. We no longer have fresh messages from the government to save for retirement. The construction sector says a steady stream of projects and workforce improvements is needed. Civil Contractors NZ has put out its election manifesto. Among the asks is a bipartisan approach to project approval to avoid political decisions around infrastructure. Chief Executive Alan Pollard says while a domestic workforce is the priority, foreign workers are needed as well. We need better recognition of the skills they bring in, which also then leads to opportunities for better ease of entry into the green list for residency and that sort of thing. A motorcyclist has died from critical injuries after crashing a bike in the New Plymouth suburb of Ferndale on Friday of last week. Police inquiries are continuing. A fourth Christchurch shopping precinct has been ram raided in a week. Police were called to Hornby's Chappie Place around 2:30 this morning. Fog cannons were activated and the offenders left in a second vehicle empty-handed. And 2 people have been arrested at the scene of an alleged burglary in Christchurch's Linwood this morning. Police say a 50-year-old man and 47-year-old woman were arrested on Stanmore Road around 4:30. They'll appear in Christchurch District Court next week. I'm Kay Gregory, and that's news. In sport, satisfaction for England captain Harry Kane, despite being pushed to the brink of an early Football World Cup exit. They've rallied from a goal down to beat the Democratic Republic of Congo 2-1 in the round of 32 at Atlanta. Kane scored both goals in the second half. He says from a performance perspective, it was a step up from pool play on TVNZ. Obviously, when you get to knockout football, the pressure is higher, the risk is higher. But we spoke all week just about being ourselves. And from an attacking point of view, it was probably our best game of the tournament so far. And the most recent Grand Slam women's champion is out of Wimbledon. French Open winner Mira Andreeva has been ousted by 2024 Wimbledon champion Barbora Krejcikova in the second round. That's sport. 1593 Amo Radio Samoa. Hey, hey! Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's breast screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please, Doc,